Mängi number 6 Aleksander Virma. Mängi number 7 Jürgen Vanamõisa. Mängi number 8 Joonas Popman. Mängi number 10 Andris Õhtpuu. Eeskonna libero number 12 Karlis Tamm. Ja number 18 Riis Karlis Lepp. Eeskonna peatreener on Jaanis Jõelpuu. Abitreener Kuku Rummi. Ja viip on Tartu tänane algkoosseis. Tere tulemast tagasi Tartusse. Võistkonna kapten, number 5. Tere ja ilusat neljapäeva õhtupoolikut ütleme kõigile võrkpallisõpradele Tartu Ülikooli spordihoonest, kus Grid 24 meistriliigas on meil teeldatavasti ootamas ees üks ütlemata põnev lahing kodumeeskond Tartu. Bigbank on minemas vastama siis Taldekiga ja kui eelmisel hooajal mängisid need meeskonnad neljal korral ja Tartu võitis kõik need kohtumised 3-0, siis täna küll vähemalt hooaja alguse põhjal võiksin põnevust rohkem olla. Tartu meeskonna manager Hendrik Vikant, tere õhtus ka sulle. Ja tere õhtus ka minu poolt ja kahjuks või õnneks pean sinuga nõustuma, et põnevust ja põnevat kohtumist siit kindlasti oodata on, et kahjuks siis selle poolest, et ma ise tahaks ju loota Bigbanka kindlat võitu ja õnneks siis sellepärast, et publik siin saalis ja televaataja näeb siis põnevat kohtumist. Tartu meeskond hetkel tabelis teisel kohal 7 punktiga. Taldek on tagapool 3 silmaga, aga Taldek on alustanud hooaega edukalt. Hooaevamängus Saaremaaga mängiti üks ütlemata põnev kohtumine. Võideti avakeim, oldi teiseski võidule lähedal, end siis laguneti vaimselt ja kaotati mäng 1-3. Seejärel on Taldek mänginud 2 kohtumist võõrsil lätlastega, Riia Tehnikaülikooli ja kes see teine võistkond neil siin oli kohe? Jelgava just. Ja sealt saadis üks võit kirja. Tartu on seni aga siis kaotanud Saaremaale ja võitnud samuti 2 Läti meeskonda. Siin aga tänane kohtumine juba algamas. Mihkel Nuut paneb esimese pallivahetuse käima. Kert Toobal, Tartu kapten, tõstab palli nurka Märt Tammerule ja Taldek näitab kohe esimesel pallivahetusel, milleks nad täna võimelised võivad olla. Ja et siin on siis näha, et Märt on tänagi tegutsemas diagonaalründaja koha peal, kuigi Kurtis Stockton on tagasi ja võistkonnaga liitunud, siis 20 lennutundi on tal selja taga ja väga raske on tema sekkumist siin täna veel loota, aga mine tea, kui on ikka vaja, siis tuleb sekkuda. Mihkel Nuut, eelmise hooaja põhiturniiri kõige resultatiivsem mängija, lööb siin servi ässa Albert Hurdale ja viib Taldeki juba seda kohtumist 2-0 juhtima. Nuut jätkab, tugev palling, seekord taas ei ole kõige paremini vastavad käes. Tammearu rünnak on hästi Taldekil kaitses käes. Esimese temposse mängib Aleksander Eerma Joonas Popmanile ja Taldekile veel üks punkt juurde, 3-0 juba külalistele. Ja et nagu siin alguses mainitud sai, et oodata on põnevat kohtumist ja Taldeki eelmise hooaja siis suur liider Mihkel Nuut on seda kõike ka tõestamas, et tuleb siia pealinna võistkond võidumõtetega. Ja on taas servi, jälle on võrgust kaugelt Tartu vastuvõtt ja jälle on Taldeka kaitses kenasti olemas. Nuut kaese bloki vastu, Rikberg võtab palli kaitses üles. Toobal mängib sinna Hurdal, aga see kõige õnnestunum tõste ei olnud. Uus võimalus nüüd Taldekil, seegi hetkel maha ei jää, pikk pallivahetus. Tammearu läheb sealt ründama, toob ise jalaga veel palli üles. Toobal nurka Hurdale ja lõpuks saab see pallivahetus läbi ja lõpuks saab Tartu ka oma esimese punkti selles kohtumises. Ja et Märt Tammearu tuletas meelde vanu aegu, kus ta ka jalgpallis oli siin Eesti noortekoondise piiri peal, et omal ajal tuli tal ju kunagi valik teha. Kas jalgpall või võrkpall, et siin praegu räägitakse Märt Tammearu puhul, kas võrkpall või rannavõrkpall, siis kunagi tuli üldse valida jalgpalli ja võrkpalli vahel. Tammearu ise ka servimas. Hästi on Taldekil see rünnak ikkagi üles ehitatud hoolimata kehvast vastuvõtust. Toobal mängib esimese temposse ja Mihkel Tanila, mees, kelle endine koduklubi ju Taldek teatavasti on, saab siit rünnakult punkti juurde. Ja et Mihkel Tanila on küll küllaltki hästi sulandunud Bigbank Tartu võistkonda. Iga kohtumine on olnud ise resultatiivne ja ütlen nii, et ka inimesena väga, väga selline võistkonna inimene. Tammearu servib. Kordasel vastuvõtt korralikult käes ja mängib kohe esimese temposse sealt Eermaa. Pall jääb mängu, Toobal ründab. Taldeki võimalus siit veel üks punkt võtta, aga tõste läheb selgelt liiga võrgu kohale ja isegi Andris Õhnpusugune vanameister ei suuda sealt enam punkti välja võluda. Ja märkamatult ongi 3-3 viiginumbrit tabloo peal ja kas ta nüüd niimoodi 3 punkti kaupa minema hakkab, aga punkt punktis kindlasti.
ja öeldakse, et pigem see tõste alati peab olema lähedal, aga mitte kaugel, et seda kauget tõstet nagu praegu nägime ei ole võimalik kuidagi paigata. Nüüd on ka vastuvõtuga raskusi Taldeki laga Mihkel Tanila. Ja minu, sealt võrku. Minu pool kiidetud Mihkel siis tegi kohe eksimuse, et vana tõde, et ei ole mõtet siin kidagi kiitma hakata, sai taaskord aja tõestust. 4-3 Taldek peal. Ja olgu siis täna see mängu algkoosseisud ka veel teieni toodud. Kõigepealt koduvõistkond Tartu Bigpank, libero Rait Rikberg, nurgaründajad Albert Hurt ja Stefan Kaibalt, diagonaalründaja Märt Tammearu, temporündajad Mihkel Tanila ja Kevin Soo. Ja sidemängijana siis tegutsemas ei keegi muu kui 40-aastane Gert Toobal. Tammearu ründamas ja blokist auti. Ma arvan, et spordis kaugemale inimesele võiks täitsa hea selline nii-öelda küsimus olla, et kõrvalt vaadates, et paku liikumise järgi Gert Toobali vanust, et kui palju need seda 40 pakuvad, no kas sa pakuks? Pigem 20. No 25. Kui need juuksed ära värviks, siis täiesti 25 võiks olla küll. Ta ongi juuksed värvitud, haljus. Kordas ründab ja väga hästi seal küll Gert Toobal isiklikult saab käed vahele, aga pall endab blokist auti ja olgu siis öeldud ka külalisvõistkonna Taldeki altkoosseis siin veel. Valentin Kordas nurgas koos Tamur Viidaleppaga, liberat täna Karl Stamm ja Kris-Karlis Lepp, diagonaalründaja Mihkel Nuut, temporündajad Joonas Popman ja vaatame, kes siin teine oli, vaatame selle palli vahetuse enne ära. Ja pall kukud täpselt joone peale ja Albert Urdal ei jää muud üle seal poole meetri kaugusel, kui tunnistada seda tõde, mis ja. Hetkel pildis oli. Jah, Taldek on väga hästi alustanud ja mängimas. Pole midagi öelda. Ja Joonas Popman pallingul, Hurt võtab vastu. Kert jagab nüüd ilusti taha liini Märdile. Pall endiselt mängus. Eelma tõstab ja Valentin Kordas ilusti blokist auti. Et on Valentin jätkamas seal, kus ta nädalavahetusel pooleli jäi ja Toomas järjekordse punkti oma võistkonnale. Ja mina jätkan sealt, kus ma koosseisu lugedes veel pooleli jäin number 7, siis jah, teine temporündaja täna Taldekil Jürgen Vanamõisa ja sidemängijana tegutsemas Aleksander Eerma. Rikbergi vastuvõtt on eeskujulik, tõste kiirelt nurka ja kas Kaibald nüüd lööb sealt auti ja nii ongi. 8-4 Tartu neljaga maas ja meil aeg teha esimene paus. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Pargi Europargis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrkpalli toetab Tagcoin, esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Kaheksa neli Taldek juhtimas esimest keimi Tartu Bigpanki vastu, kui mängijad on juba väljakule naasnud, aga tantsutüdrukud, nemadki nüüd saavad oma töö kenasti lõpetatud. Ka nemad ju teevad oo esimest mängu ja nemadki teevad oo esimest mängu ja tahavad platsi peal olla ja seda võimalikult kaua. Eks neilki võibolla vanemad või sõbrad tuttavad küsivad pärast mängu, et palju mängu aega said? No, seda kindlasti. Joonas Popman servimas, 4-punktilis eduseisus. Hurt saab nüüd kenasti pallingu kätte esimesse tempasse ja kohe jõuga Mihkel Tanila läbi. Jörgen Vanamõisa kätte lööb selle pallipunktiks. Ja et Gert Toobal jätkab praegu seda sama rida, mis talle suvel koondises mängides meeldis teha. Et kui servik hästi käes on, siis keskblokeerijad ehk siis praegu temporünde ilusti ära kasutada. Mihkel Tanila. Õnnega pooleks jõuab pall üle võrgu. Eerma mängib ja liiga lühike on see tõste. Tartu võimalus nüüd tulla 2 punkti kaugusele. Aga Märt Tammearu siin hooaja, mitte hooaja, vaid mängu alguses täna veel oma rünnaku rütmi leidnud ei ole. Aga ilmselt on see küll ainult ajaküsimus, mille temagi selle kätte saab. Ja aga tundus, et seal mingi selline arusaamatus oli, et Gert nagu vaatas sellise natukene hämmastunud pilguga, et kas oli see tõste tempo siis teismoodi kokku lepitud, et ei klappinud ühe sõnaga.
aga tahtsin enne mainida, et see sama eelmine pallivahetus oli esimene kord, kus Taldehi jõunud kontravallis korraliku rünnakuni, et siia ma nii väga hästi mängitud ja sellepärast ka see 9-6 edunumbrid neil seal taupeel on. Jah, ka avamängus Saarema vastu Taldek just kaitsemänguga paistis silma ja jõudis seal ka Leveron Chris Karlis Lepal suur töö. Nuut ja võimsalt mööda piiri ühesest blokist Tammearust mööda ja 10-6. Täna siis selline eriline juhtum ka, et ega Hendrik, ma võin sinu käest küsida, aga ilmselt sa vastust ei oska öelda, millal viimati Tartu ja Taldek mängisid nii, et väljakul alt koosseisus mõlemal meeskonnal ainult eestlased. Seda, kui on juhtunud, siis väga ammustel aegadel. See on tõesti hea küsimus. Siis enne nõukogude liitu ma arvan isegi. Seal ei pruukinud esimene Eesti vabariiki veel olla. See võis saari ajal olla, Hendrik, ma arvan. See võis olla nii. Kuigi ma arvan, et tegelikult sellised keime on kindlasti ette tulnud, aga kindlasti ette tervet mängu. Ja paha tihti ilmselt oleme meie olnud need nii-öelda välismängijad nii ja patustajad. Kuigi tuletame meelde, et ka Taldehis on neid välismängijaid olnud omajagu, omal ajal. Ja nagu Hendrik siis juba kohtumise alguses ütles, Curtis Stockton, Tartu meeskonna tänavana ainuke legionär, diagonaalründaja on täna siis kohal, jõudis öösel kell 3 Tallinnasse tagasi maailma karikasärast, kus ta siis Austraalia koondist esindas, aga reisist ikkagi arusaadavalt pikast reisist väga väsinud ja seetõttu Andrei Ojamets meeskonna peatreener üritab ikkagi siin kohtumise alguses vähemalt saada hakkama nii öelda siis Eesti meestega. Aga Stockton on vähemalt pandud nii öelda püsti seisma ja sooja tegema, et mine tea, muidu veel seal pingi peal ajavahest tingituna kipub silm kinni minema, et nüüd hoiab meest ärkel vähemasti. Tartu on tulnud aga mängus ühe punkti kaugusele 90. Kaibalt pani palli mängu, Eermaal nüüd korralikult võimalus igale poole palli jagada ja Valentin Kordas. Ja Valentin Kordas on olnud hooaja alguses nii Taldeki kui ka kogu liiga üks silmapaistvamaid ründajaid. Kahe mänguga siis nädalavahetusel Lätimaal kogus suisa 60 punkti plus 34 efektiivsus näitaja. Selliseid numbreid kahe mänguga väga tihti ei näe, veel harvem näeb meid nurgaründajate esituses. Ja Kordase trumbiks just tahakski lugeda seda kuue pealt saa pipe rünnakut, et seal ta tõesti keerab väga ilusti, lööb väga hea tempoga, et tõesti ainult kiiduväärt sooritused. Ja tava vaatajatele veel üks küsimus, millal viimati Taldek võitis üldse Tartu meeskonda. Meie Hendrikuga seda juba enne kohtumise algust arutasime ja kui nüüd sai õigesti uuritud, siis 2014-2015 hooaeg, kui Daniel Massielli sugused ja Kusti Nõlvaku sugused mehed veel Taldeki meeskonnas mängisid, siis põhiturniirid õnnestus Taldekil korra toonase nimega veel TTÜ, siis Tartu meeskonda võita. Aga kui see oli nüüd nii-öelda teadmine minevikust, siis sa küsid tuleviku kohta? Mis sa arvad, kas siin võiks teha ühe sellise ennustuse tuleviku kohta, et Massiel on ju liigas tagasi, et mitte küll Taldehis, aga liigas tagasi, et kas see nüüd võiks olla Taldehi jooks märk, et suudetaks selle Tartut võita, et võib-olla asi üldse kusta mängib, vaid et üldse liigas on. Jah, et võib-olla selline vaimne kas või nõustaja, et me teame, Tartu on ka juba tänavusel hooajal ametliku mängu Saaremaaga pidanud. Saarema siis Massielli uus koduklubi, et võib-olla Massiel seal mängu ajal tegi sellist meeletut analüüsi ja nüüd kogu info siis oma endisele peatreenile Janis Sirelpuule edasi olnud. 13-10 selliste väikeste tõusude ja mõõnadega mõlemalt poolt see kohtumine on kulgenud, nüüd Taldek siis taas kolmega peal. Toobalil korralikult see võimalus sealt tõsta igale poole ja rünnak tuleb ka ja punkt juurde Märt Tammearu, 11-13. Et ta väga julgelt kasutab Kert Märt Tammearu üha edasi, kuigi ei ole võibolla see klapp praegu kõige parem, aga annab endiselt nii-öelda noorel mängumehele võimaluse ennast realiseerida ja Märt kasutas seda usaldust täie rõval ära. Ja nägime korduses, Märt Tammearu rünnaku kõrgus on juba tänaseks päevaks kerkinud sellisele tasemele, et ta lööb sealt blokki ladvast neid palle tehti auti. Kordas tagaliinist, need on peaaegu peatamatud, need Kordase rünnakud. Et nagu ennemgi mainisin, et Kordas kuue pealt paibist on väga ohtlik ja tean, et enne mänguga Bigbank keskendus sellele, et sellega hakkama saada, aga siiamaani pole see veel toiminud ja Kordas lahendab sealt 100%-iliselt. No eks see on see meistrite tunnus, et sa võid ju valmistuda mitu tundi enne kohtumist, sa tead, mida need vastad teevad, aga kui on niivõrd kõrge klassiga, siis lihtsalt ongi keeruline neid peatada. Täpselt nii, nii ta on. Ja Tammer on nüüd punkt juurde, 12-14. Ju siis
Tartu poole pealt jälle Kert tunnetab, et kuigi Märdiga ei olnud klapp kõige parem, siis nüüd on järjest mitu punkti ära lahendatud ja kahe punktine vahe, vaatame, kas nüüd lahendab jälle kordase kaudu Talde. Albert Urt servioone taga, kahe punktilises kaotus just Tartu hetkel. Kordase vastuvõtt läheb otse üle võrgu, Kaibald mängib, Toobal, Taaliini jälle Tammearule ja hästi saab seal küll käed vahele Leppa, aga pall lendab auti ja 13-14. Tahaks öelda, et selles Leppa kaitsemängus oli praegu natukene märgata sellist Asko Esnaliku kaitsemängu, kes ju teatavasti tegelikult Taldehi teise treenerina see hooaeg on tegutsemas. Täna küll teda siin ei ole, aga see liigutus ja kõik tundus küll olevat sealt nii-öelda salalaekast välja võetud. Ja kordas võimsalt ja Tartu meestel ei jää hetkel muud üle, kui lihtsalt vaata üksteisel otsa. Siin ei olegi mitte midagi teha. Kahesest blokist mööda ja otse sinna 3 meetri joone juurde maha. Et Valentin Kordas meenutab praegu sellist mõne aasta tagust või isegi nüüd juba rohkem aasta tagust Robert Tähte, kes vastuvõtul teine kord ei ole kõige kindlam, aga lahendab ka need ebatäpsest vastuvõtust tulnud pallid lihtsalt ära. Aga see mäng on olnud ilus siin, noh, loomulikult eelkõige Taldeki poolel, aga hetkel näeme ka väga ilusat temporünnaku lahendust tartlaste poolelt. Toobal ei olnud kõige mugavamas asendis, aga mängis sealt keskele ja Mihkel Tanila kogenud mängijana suunas palli sinna viie peale ja punktiks 14-15, Tartu on taas ühe punkti kaugusele tulnud. Ja Tanila isegi pallingul. Vastuvad kõrgelt laajalt käib läbi, aga samas see tõste Eermal jääb selgelt lühikeseks ja kõrvõrd veel Vanamõisa puhul ei ole ka tegu Eesti õige lühema mängijaga, siis jääb see rünnak sealt edu toomata. See on nüüd jah, see võibolla hetk, kus tuleb see Kert Toobali ja Eerma vahe sisse, et Eerma võib terve keimi mängida ilusti laiali ja kvaliteetselt, aga tuleb see 1-2 sellist hetke sisse. Kertid selliseid ei tule. 16-15, Taldek veel ühega peal ja meil aeg teha teine reklaamipaus. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Orgi Europarkis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrkpalli toetab Dagcoin, esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Ikka jälle Tartu Ülikooli spordihoone ja esimene game ja otsustavad punktid hakkavad vaikselt kätte jõudma. Taldek on küll mitmel puhul juba saavutanud sellise 3-4 punktilise edu, aga taaskord on see maha mängitud ja nüüd siis eduseis vaid üks punkt ja servima läheb Taldeki poolel sidemängija Aleksander Eerma. Ja et kui senist game'i kulgu öelda jälgida, siis peaks Tartu või Bigbank siit jälle punkti saama. Urdal korralikult palling käes mängitakse esimesse tempasse ja Kevin Soom. Senise mängu jooksul ei ole veel väga palju aktsioonis olnud, aga kohe kui võimaluse saab, selle ära kaustab. 16-16 oleme jõudnud viigi seisuni. Et Kevinil on ka see hooaeg hea võimalus nii-öelda ennast kinnitada Bigbanka võistkonnas, sest eelmine aasta ikkagi Mart Naabri ja Meelis Kivisilla varjus kergelt oli. Vanamõisa sellise rahuliku eestlasliku mitte kõige võimsama ja kõige kiirema rünnakuga, aga võrkpallis antakse punkte samamoodi, olgu see rünnak võimas või mitte, pea siit ta vastaste väljaku poolel maandub ja 17-16 Taldek jälle punktiga peal ja Valentin Kordas, teda kindlasti huvitav ka servioone taga tegutsemas näha. Seekord see enne pehme palling ja Rikbergil loomulikult on see kenasti käes ja sealt Märt Tammearu. Ja et see vanker Toobal Tammearu on nüüd ikka täiel hool käima läinud ja... Ja ütlen, et ei ole vanker, Reinalt vanker räägib Tallinna Selveris, Hendrik. No, seda nüüd küll, ja. Peab ikka mõtlema siin Eesti võrkpallis, mis sõnumuse kaasutad. Siin on nii mitme mõttelised kõik need asjad. Nii ta on. Kaibalt servib ja servib ässa. Valentin Kordas ja Kris-Karlis Lepp vaatavad üksteisele otsa, aga selle eest punkte ei jagata. 18-17 Tartu on nüüd siis esimese game'i otsustavatel hetkedel esmakordselt pääsenud ette. Ja see nüüd oli jälle olukord, et miks meil see Valentin Kordas mängib veel Taldehis ja Kredit 24 liigas. Et rünnakult võib ta olla praegu juba päris hea, aga just need vastuvõttu olukorrad, et seal on vaja tööd teha. Kaibald.
ja läheb otse üle võrguse palling. Uus võimalus nüüd siis Tartul siit veel üks punkt võtta, aga see on audis ja Tartu ei lähe ikkagi kahega peale. 18-18. Sinu teema jätkuks, Valentin Kordas, siis ja nurgaründajad teatavasti selle servi vastuvõtuga peavad tegelema, aga ka Euroopa meistrivõistluste finaalturniiril kohal käies oli näha selliseid variante, kus ikkagi nurgaründajad, kes ei olnud vastutul kõige tugevamad kahe mehega, see teine nurgamees ja libero kaitsid lihtsalt kogu väljaku ära, aga see muidugi eeldab, et need kaks meest on väga liikuvad ja head seal kaitses, et nad suudavad kogu selle väljaku ära katta. Et siis saab see teine nurgamees nii-öelda keskenduda ainult ründamisele. Ja seal on ka see fakt, et need võistkonnad suudavad nii palju vastast analüüsida, et nad sätivad vastase planeeriva pallingu sellele momentile, kus on vaja seda mängijat katta ja sealt suudavadki maailmaklassi libero, maailmaklassi nurk kahekesi selle väljaku ära katta. Igatahes huvitav on näha, Valentin Kordase hooaja algus on olnud võimas, aga kas see nüüd nõndaga jätkub ja kui jätkub, siis mis teda ees ootab? Ega nagu tõesti sa ju tõid ka võrdlus juba Robert Tähenäol, ega Robert Täht ka Eestis mängides kindlasti ei olnud maailma kõige parema servi vastuvõtuga. See on kindlasti element, mida on võimalik arendada. Teine asi on, et sellist rünnakut nagu Valentin Kordasel on, seda on väga keerulisem arendada, et see on tal nüüd olemas, nüüd tuleb lihtsalt kõvasti treeningutel vaeva näha see vastuvõt ka korda saada, rünnak veel stabiilsemaks ja siis võime siin vaata hetkel otsa tulevasele Eesti koondisasele. Ja ma veel lisaks siia, et see rünnak rünnakuks, aga see sära, mis ta silmis on, et vaat seda ei ole kuskil treenida, see peab sul kaasa sündima ja see sära on tal silmis olemas, täpselt nii nagu on seda ka Robert Tähen. Rikbergi vastuvõt on väga hea ja Toobal saab nautida praegu, kui kaks kogenud Eesti koondislast oma vahel töötavad, siis koostöö on ilus ka silmale jälgida. 19-19. Rikbergi heast vastuvõtust nägib Toobal siis esimesse temposse ja sealt tuleb punkt juurde. Ja nüüd siis ütleme selline juba traditsiooniks saanud servivahetus, kus Siim Tammaru vahetab välja Kevin Soo. Seda on kasutatud nii see hooaeg kui eelmine hooaeg. Et vaatame, kuidas see seekord toimib. Siim Tammaru sai siin ühes mängus ka väljakul olla päris kõvasti vist täis mängu sai kirja, kui Stefan Kaivaldi natuke näeb see põlvevalu jälle segas, aga üldiselt jah, Siim Tammeru erinevalt oma vennast Märdist põhitegija Tartu meeskonnast täna või ole. Kaibald aga ründab tagalinist blokki ja Taldek saab uuesti peale, 20-19. Et nüüd minu hinnangul natukene küsitav lahendus Kerdi poolt, aga kes olen mina, et Kerti nii-öelda sellisel hetkel kritiseerida. Lihtsalt ma oleks hea meelega näinud natuke teistsugust lahendust. Samal ajal kui korvpallur Gregor Hermet kõnnib võrkpallisaalist mööda, on siin kaheldav otsus. Kohtunik näitab audis ja meie saame nüüd vaata väga hea nurga alt seda kordust. Nuud servis. Ka audis oli, et selline kindlasti pool palli kui mitte rohkem. Aga olgem ausad, ka piirikohtunikele on hooaja avalöök. Vähemalt Tartu saalis. Jah, Tartu meeskond on tänavu mängimas oma esimest ametliku mängu koduväljakul alles. Aastavad korda selle jääb sinna 13 meetrist eemale, aga sellest hoolimata nuut väga võimsalt tuleb Leppel väga hästi ühe käega võtab palli vastu ja Õunpu hanitab. Hästi Tammeru kaitses ilusat võrkpalli, nüüd mõlemalt poolelt on näha ja veel see palli jääb mängu. Ja Andris Õunpu päris huvitava liigutuse. See on selline liigutus, mida viimati kaustati tippvõrkpallis 1974. aastal võibolla, kui seda siin huupi pakkuda. 21-20 Tartu pääseb aga siit ikkagi peale ja nüüd on siis nemad 4 punkti kaugusel esimese keimi võidust. Jah, et korra kiiret tuleks tagasi veel piirikohtunike teema peale, et päris huvitav on kuulda nagu, ütleme, Eestisse tagasi tulevate mängijate käest, et kuidas küll Venemaal, küll Prantsusmaal ja nii edasi, küll seal kodusaalis, kuidas piiridele sõnad peale loetakse, et kuidas tuleb näidata, et no Eestis päris huvitav oleks selline olukord, et mis nagu saama hakkaks. Ja mina teen, et kui siin käis ju siis teete või Taldek käis nädalavahetusel Lätis mängimas, ma mäleta kumb mäng, see oli kas Riia või Jelgava, aga seal oli Riiaga. See oli Riiaga, kus siis teine kohtunik mingil põhjusel ei olnudki siis kohale ilmunud mängule võeti. Piiri kohtunik, kes oli üks noor tütarlaps, tema oli siis teine kohtunik ja küllselt ütleme teine kohtunikigi mõned viljad teeb ja ütleme seal öeldi ka, et põhjust just kui vilistada oli, siis tema tegi kogu kohtumise vältel ühe vile. Ja see vile oli viiendas keimist Taldeki kasuks. Nii et kuigi siin on räägitud ka, et lätlased edutukad just kui kodumängudes natukene saavad seda koduvilet, siis selles mängus see teine kohtunik jumal tänatud oli Eesti lippuvärvides. Ega me ei teagi, kas ta aru sai. Ta võibolla ei teanud, kes mängisidki, jah. Õunpu vastuvõtja jääb sellisel hetkel nüüd väga kehvaks ja siit tuleb lahendada nuudal. Ja tuleb punkt.
Ja et väga ilusti sinna vaatad taha ristnurka ja Rait Rikberg oli seal kaitses täiesti võimetu, et lõi vaatad üle Rait Rikbergi selle palli maha. Tõesti hiilgavalt lahendatud. Aga eelmisel hooajal siis Taldekile sai paljuski saatuslikuks just need game'i lõpud. Mängiti tippudega väga palju sellised võrdseid game, aga seal otsustavatel hetkel laguneti, mis on ka aru saada meeskonna sellist noorust ja kogenematust arvestades. Vaatame, kuidas läheb täna. 22-21. Tartu saab siit jälle punktiga peale. Jah, et aga kui sa vaatab praegu neid võistkondi, et kumb see noor ja nii-öelda kogenematu on, okei, okay, Bigpangal on Rikberg ja Toobal sees, Taldekil on samas õudpu sees ja need teised mehed seal vaatad kõik aasta kaks vanemad kui Bigpanga noored seal. Hurt. Korralik palling hästi Taldekil käes esimese tempos ja tuleb. Tanila saab küll käed vahele blokkis, aga mitte piisavalt hästi ja taas oleme viigi seisul 22-22. Aga seda me ju tahtsimegi. Põnevat punkt-punkti heitlust ning praegu seda radapidi on minemas keimi lõpuni. Selleks me siia Tartusse oleme tulnudki. Kolm punkti minna keimi võiduni. Aga kumb selle keimi nüüd võidab? Hurda vastuvõtt on korralik, mängitakse esimesse temposse, saab sealt nuut palli kätte, aga Tartu luus võimalus, Rikberg, Toobal, Tammearu ja Auti. Ja Märt Tammearu ründab Auti ja 23-22 Taldek omakorda nüüd pääseb siis punktiga peale ja on kahe punkti kaugusel keimi võidu. Ma arvan, et ta vaja maha ja juba minu ütlemise ajalda see aga tegi, et Andrei läks täpselt sellise kavala näoga sinna Toomas Murulo poole, et tahaksin ühte sellist mõtlemisaega. Kes siis Tartu meeskonna taustajõudude hulka kuuluvad tänavuse loojal Andrei Ojamets loomulikult peatreenerina jätkamas, seda teavad kõik ja seda, et Alar Rikberg Eesti koondise statistiki abitreener on nüüd siis samuti Tartu meeskonda aitamas, seda ilmselt samuti inimesed juba teavad, ole hea nüüd sina ütle, kes siis tänavuse loojal nii-öelda staffi hulka veel kuuluvad. No üldkehalise ettevalmistuse eest hoolitseb teist hooga järjest Hardibaas, siis statistikuna lisaks Alarile on meil veel ütleme, üks selline noor statistik, kes alles hakkab statistikuks saama, Mikk Keskküla. Ja ütlen vahel ära, eile Mikk Keskküla on väga raske päev elus. 0-3 kaotus karikasarjas siis Eesti Maaülikooli ridades Tallinna Selverile. Aga siin vaatame ära keimi lõppu, 22-23 hetkel siis Tartu on punktiga maas ja Taldekil võimalus siit veel üks punkt, aga nüüd kordas lööb kahesesse blokki. Ja see on jälle see hetk, kus noor mängumees on küll pead kergitamas, aga keimi lõpus natukene hakkab miskit veel kriipima. Et ei läinud nii julgelt lahendama nagu eelnevad olukorrad. Aga kiiret lõpet on selle staffi poole, siis Argo Meresaar on ka tegelikult veel treeneri pingil täitsa olemas, aga see hooaeg ei ole teda veel nagu väga lülitatud. Et trumpäs nii-öelda tagavaraks. Kas vaatame ja siit veel, mis toimub enne. Tamme Aro mängib palli üle. Nüüd on Taldekil võimalus minna nii kaugele, et saadakse kätte esimene keim palli ja saadakse. Jõuab siis Taldek seisuli 24-23 ja nemad esimesena kasutamas game palli. Valentin Kordas nüüd siis märksa kergema rünnaku lahendab kenasti ära. Ühene blokk oli seal vastas ja väga hästi mööda piiri keeras. Ja 24-23 Aleksander Eerma game palli hetkel servimas. Vaatame, et kas läheb otsib Tammearu kaudu seda lahendust. Ja audis. Ja Albert Urdale võib küll siit juba kohtuniku paberid ära anda. Väga hästi tunnetas seda, et see pall napilt auti oli minemas. Teerma poolt ka selline, oli nagu serve ei olnud ka, et tundus, et läks nagu natuke kinne peale panema ja siis tavaliselt sellised asjad juhtuvad. Toobal servib. Kordasel korralikult käes. Kordas saab ise ründama minna kaasi blokki vastu ja ei saa sealt Kert Toobal seda palli kaitses kätte ja veel üks game ball siis Taldekile. Ja et on väga pingeliseks kujunemas või kujunenud juba see esimene game ja vaatame, et kas lähme kolmekohaliste numbrite peale või saame ennem hakkama. Nii, see sama Valentin Kordas nüüd pallingul. Tugev õppelt palling, Hurdal korralikult käes, Toobal mängib nurka Tammearule, Tammearu hanitab õunpodab palli üles ja kas Taldek võtab esimese game ära tagalüünist ja võimsalt tuleb Valentin Kordas. Sillamalt pärit noor nurgaründaja ja toob selle keimi ikkagi Taldekile. Nii et Taldek 1, Tartu 0, meenutame veel kord. Eelmisel hooajal neljal korral need meeskond omavahel mängisid ja ühtegi keimi Taldek ei saanud. Täna siin uuel hooajal esimene keim mängitud ja Taldekil juba keim käes. Meie teeme aga siit pausi, et olla juba mõne minuti pärast tagasi. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõud.
Coolbet, aus ja eestimaine. Mis siis, kui oleks raha, mis on kiire, globaalne, turvaline, digitaalne? Dagcoin on meie, eestlaste poolt loodud krüptoraha, mis suudab seda kõike. Seda kasutab juba üle 350 000 inimese üle maailma. Liitu sinagi. Dagcoin. Esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha. Selver armastab võrkpalli. Selver. Hea mõte. Suurim reisipakettide kaubamaja tuusik.ee. Kõik hinnas paketid alates 350 eurost. Vaata lisa www.tuusik.ee. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa. Tartus Riia 2. Võrkpalli toetab Bigbank. Tartu Milli Helbed. Väe ja rõõmuga. Võrkpalli toetab Bigbank. Eskimati, kvaliteedi saladus igas köögis. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa. Tartus Riia 2. Esimene game mängitud, Taldek juhtimas Tartu Bigbanki vastu seda kohtumist 1-0. Esimene game siis numbritega 25-23 külalisvõistkonnale. Pooled on vahetatud, aga mehed on jäänud samaks. Ja saab nüüd siis näha, kas Taldeki ilus algus kannab täna lõpuni välja või Tartu tuleb ikkagi valitseva meistrina sellesse mängu tagasi ka game võitude osas ja vormistab siit 3 punkti. No, mina tahaks öelda, et see eelmise game algus, kus Talde Bigbanki vastu 3-0 ette läks, et see oli ka küllaltki selline määrav ja andis nagu kogu game vältel tooni. Et täpselt niimoodi ta kulgeski. Korra sai küll öelda Bigbank ette ühega, aga siiski Talde dikteeris tänu sellele algusele kogu game kulgu. Vaatame, mis nüüd teine game. Kas läheb teispidi? Esimese game'i statistika on samuti meieni jõudnud. Tartu meeskonna servi vastuvõtt esimeses game'is 57, Taldekil muide vaid 39%, aga pange tähele nüüd, Tartu rünnak 43 ja Taldekil suisa 52%. Ja Valentin Kordasel 10-8, mis on lihtsalt suurepärane. Rünnakud siis, jah. Ja Valentin Kordas tõesti esimese game'iga juba üksnes 8 punkti pluss 5 efektiivsusnäitaja, aga Tartul ka oma liider olemas, Märt Tammearu 8 punkti, samuti pluss 5, aga Tammearu siis 15. tõstest 8 lahendas ära. Gert Toobal näitab, et on vist temagi nooruses jalgpalli mänginud, igatahes jätab selle palli mängu ja kas siit tuleb suisa punkt Tartule, saab näha. Kordas kahese blokki vastu, hästi mängib Tammearu kaitses, tõste sinna nurka nüüd Urda Kaibaldile. Ja saabki Tartu punkti kätte ja see oli nüüd Gert Toobali jalapunkt. No jah, võib nii öelda, et see Toobali jalapunkt oli. Et võib siis öelda, et Bigbank on 2 jalapunkti saanud see mäng juba. Et esimene game Tammearu poolt ja nüüd siis Gerdi poolt. Tead sa, mis võistkond Eesti meistriliigas või Kredit 24 liigas kõige rohkem jalapunkti saab? Saarema. Just, Elav Jalg on seal ja tervitame kindlasti nii. Suure võrkpallisõbrana on täna õhtuse trenni Saaremaal jätnud vahele ja meie ülekannet jälgimas. Kordas ühe käega päästab palli ära, võrgu kohal võitlus ja sealt ei saa Popman palli kätte. 3-1.
Üks asi, mida siin veel täna tasub märkida, on Aleksander Eerma tervislik seisund. Kas puusaga või kubeme lihasega mingisugune igatahes probleem tal seal puusakandis on, ma tean. Ja ka siin esimese keimi järel oli näha seda, et Eermal see valugrimass oli tugev näos. Aga sellise võitleja tüübina, nagu need kõik taldeki mehed, kindlasti ta peaks selle kohtumise lõpuni mängima igal juhul. Ja et nüüd näemegi, et Tartu surub serviga Valentin Kordast, loodavad sellega Kordase seda rünnaku rütmi lõhkuda ja eks ta ka vastuvõtjates seal kõige nõrgem on. Et vaatame, kui Kordas sellele survele ka vastu peab, et siis ei ole midagi öelda, et mees on teinud tõesti kõva sammu edasi. 4-1 Tartu juba kolmega peal. Kai Bald. Leppa vastavad korralik. Lepp läkski nüüd Kordas seal toetama. Eermo mängis väga hea tõste, pika tõste selja taha, suhtsalt veel kiiresti nuudale ja punkt on tõsi asi, 4-2. Jah, et jõudis sinna küll selline enam-vähem korralik kahene blokk ette, aga ilusti keeras sealt mööda. Ja Joonas Popp on servimas. Hästi on Tartul palling käes esimese temposse, Kevin Soo ründab palli. Auti, 4-3. Et see keskelt rünnak nii-öelda ongi üks suuremaid nii-öelda võib-olla erinevusi võrreldes eelmise hooaega Bigbanga puhul, et kui ennem oli keskel Kivisild ja Naaber, kes ütleme nii, et vajutasid sealt ikka päris tugevalt, siis ütleme Kevin Soo ja Danila on ka, ütleme, et ei ole kehvad, aga nende rünnak ei ole nagu nii nauditav sealt võrgu keskelt. Soo nüüd ise servimas. 5-3 Tartu kahega peal. Planeerib Pailing Lundpool kenasti käest tõsti esimese tempos ja Jörgen Vanamõisa täna peermat tõste eest ja Amsorob palli punktiks. Kas oli lausa tühja võrgu pealt? Et tundub, et oli võetud vastu otsus, et minnakse pigem murgaründe blokeerima ja Eerma nägi selle silmanurgast ilust ära ja lasi Jörgenile sealt korraliku tõsta. Eerma palling läheb õnnega pooleks üle võrgu, Toobal mängib selja taha ja natukene selja taha jäi sinna ka Tammeruse tõste, nii et nüüd võimalus Taldekil, aga ei õnnestu see klapp ka Tallinna võistkonnal. Hästi nuud kaitses mängib, Lepp tõstab taha liini ja sealt tuleb Andri Sõunpu, vanameister saab ka lõpuks natukene tõstetööd siin olude sunnil, aga palli maha ei löö ja lõpuks punkt ikkagi Tartule, 6-4. Ja et isuga kasutab Kert Märdi nii-öelda teenuseid, et taob seda rauda ja Märt ütleme, et viga ei tee ja hindab võimalusi, kui on hea pall ees ja näeb blokki viga, siis ründab blokist auti. Kui on ühene blokk, blokist mööda, väga hästi neas käima saanud. Kordase vastuvõtt on nüüd korralik, Eerma mängib nurka ja Nuudal ei olnud see tõesti õige täpsem, seekord Toobal teisele poole nurka sinna Hurdale ja kolmene blokk peatab Albert Hurda. 6-5, Taldek tuleb jälle punkti kaugusele. Ikkagi põnevus on ka selles teises keimis täiesti sees, ei ole Tartu olimata nendest esimestest punktidest siin keimis suutnud edu säilitada. Ja et Albert siin tegi, ütleme, et ikkagi sellise noore mängumehe vea veel, et oli seal korralik kolmene blokk ees ja läks sealt silmad kinni läbi lööma, et pigem oleks tulnud sealt selline tark hani või nõrgem löök teha pall mängu ette. 7-5 publikud Tartu Ülikooli spordihoones hetkel silmaga vaatas umbes 200 jagu. Eks ikka loodaks, et seda rahvast oleks veel rohkem, aga samas on ka aru saadav ja tähtsavad mängud veel kaugel tulevikus ees ootamas. Siin aga Albert Hurt servimas. Ja servias ei servita Lepa peale tihti ässasid ja tundub, et see oli Kordase pall ehk isegi, aga 8-5 on nüüd seistav lool ja meil aeg teab järgmine paus. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Porgi Europorgis toetab Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrkpalli toetab Dagcoin, esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885.
8-5 Tartu meeskond on nüüd viimaste punktide toel siis pääsenud taas paari punktiga peale. Jah, et on õnnestunud vahepeal käest ära antud edu uuesti kätte saada. Ja Albert Hurda serviseerija jätkub. Eelmine kord pani pallingu täpselt sinna Kordase ja Lepa vahe peale. Nii-öelda konfliktsooni. Ja nüüd Hurt hästi. Hurt mängib, mitte Hurt, vabandust, vaid Nuut hästi mängib, kui ühene blokk on vastas. Näeme uuesti. Kordase vastuvõtt väga hea. Nuut. Ja no sisuliselt ühese blokki vastu. Ja seal, ütleme, ei olnud isegi poolteist blokki, või tõesti oligi see ühene blokk, et see, mis Tanile seal tegi, no üritas, aga seda me blokiks võrpallikeeles ei nimeta. Ja vanavõisa saadab nüüd tervitusi kuskile kaugele ta Sarjumaale või kummalt poolt seda saali nüüd vaadata igatahes väljakule. No, no vaata, seal nurgas olid tantsutrükkud, et võibolla oli seal palli peal täiesti allkirjastatud sõnum mõnele neist. Perekonnaseisu vanamõisal ei tea, aga praegu küll see samm tundus seda moodi. No seal on ka üks Pärnu tüdruk seas, et mine tea, võibolla vana klassi eda. Aga siit pall sisse, Joonas Popman apteekri täpsusega hetkel seda palli suunab ja 9-7 Tartu kahega, Tartu eduseis siis kaaneb kahele. Jah, ja Mihkel Nuut, kes esimene game oma serviseerijaga Tartu mängu lõhkus, on nüüd palli mängu panemas. 23-aastane Nuut ja hea on see palling. Ja nüüd saab lihtsalt palli üle. Oi. Ja ei saa, et tihti rait läheb, ütleme, noh, läheb sellist nii-öelda vekset või rasket lahendust otsima, aga kas see nüüd see riski väärt on, et pigem mängi see palli üle ja võtta korralikult blokis koht sisse. Ja kuna ma ei ole varem Rikbergit sellist lahendust näinud sellise raske viimase palli üle mängimisel, siis ilmselt tõesti see oli üks erand, mis kinnitas reeglit, et tegelikult Rikberg selliseid olukordi valdab hästi. No, siin on, ütleme nii, et see on selle Tartu Ülikooli spordioone saali eripära, et see on küllaltki kõrge saal ja need, ütleme, lambid, leedid on küllaltki eredad. Ja kui sa mängid siis päris kõrge palli, siis võib seda olla küllaltki ebamugav vastu võtta. Sel juhul tõesti see risk ei kannata võtmist. Rikberg nüüd teeb head tõstetööd, Tammeru ründab, Kordas mängib palli kaises üle, Seerma tõstab selja taha Nuudale, kahese blokki vastaja Nuud, lööb palli punktiks. Ja mul tundub küll, et kohati Taldekil on meistel mõnusam rünnata siis, kui nad isegi tagalinis on. See, kuidas tuleb Nuud sealt tagalinis võimsalt ja kaugelt siis blokist mööda palli mängib või kuidas tuleb Kordas kuue pealt, seda on kaunis vaadata. No, nad mängivad tagant liinist, ütleme nii, et küllaltki kiirelt ja see tõesti on ka vastasele ebamugav blokeerida. Kui vaadata, siis ma arvan, et tagant liinist mängivad vaata kiiremini kui tavalist õstet nelja peale. Et selles mõttes kiidusõnad siin Eermaale või siis peatreener Sirel puule, kes seda nõuab. Ja ütleme tõesti, tänase mängu suuremat punktikütid Nuut, Kordas ja Tammeru kõik ju sellised umbes 20-aastased mängumehed. Ja tore on näha, et just sellised mehed sellist Eesti klubide duelli siin rünnakul veavad. Ja Tammeru ju lausa 17 tegelikult, et päris nooruke veel. Kordas 18. Tegin aasta nooremaks. Sellises vanuses see aasta nooremaks tegemine vist ei ole eriti tere tulnud. Jah, see on tõesti kriitiline vanus. No täpselt nii. Aga Joonas Popman ühepunktilises Taldeki kaotusseisus pallimas. Rikberg hiilgav vastuvõtt, Toobal mängib nurka ja Hurt väga hästi mööda piiri ja Mihkel Nuuda kätest läheb pall auti. Et Albert Hurt on ka tegelikult mängumees, kellel on selline väga terav käsi ja hea hüppe. Eks tema sellist, ütleme, veel paremat sooritust pärsib ikkagi natuke see põlvevigastus. Ütleme, et ta käis ju põlve lõikusel siin, ütleme, varasuvi, et ei ole sealt veel täielikult taastunud. Soo servimas, Õuntvui, jalad sirged, aga vastuvõtt perfektne, nii nagu vanameistritele kohane, eritame siin kohal Kristjan Jürimaad. Ja 12-11, Taldek tuleb jälle ühe punkti kaugusele. Et natuke liiga vabalt kuidagi lasti diagonaali rünnata, et Mihkel Tanina käed võibolla oleks pidanud natuke rohkem sisse poole visatud olema. Eerma. Rikbergi vastuvõtt jääb nüüd natukene võrgust kaugele. Tammeru kaese blokki vastu ründab põimu ja jõuga. Kordas näitab, et ei olnud tema blokki kesi seal ees. Ja meie sama siit kordusest vaata ei ole
võib-olla kõige lihtsam siit kaugest pildist, kaugest külast, nagu ütleb Curly Strings oma laulusõnades, aga ilmselt tõesti pall otse auti lendas ja 12-12 oleme jõudnud siis viigi seisuni. Eerma! Tugev palling suurepäraselt Kaivaldil käes, tõste läheb sinna jälle Tammerule ja ütleme nii, et kui tõstja Gert Toobal Eesti meistiliigas debüteeris meeste seas, siis selleks ajaks polnud Märt Tammeru veel ilmavalguski näinud. See on selline Eesti kirjandusklassikast mugandatult kasutatud siis väljand. Jah, ja vaatud sama saab öelda ka Rait Rikbergi kohta, et ka tema debuteeris siis, kui Märt Tammeru alles plaanis oli. Nüüd tuleb urda sealt päris kiire ja hea tõste, hästi mängib Eerma palli kaitses üles, Lepp suunab üle. Tartul uus võimalus, minna kahega peale, Hurt ründab kahese blokki vastu, Lepp jälle hästi kaitses tegutseb ja seekord siiski punkt Tartule. Ütleme tõesti, see mäng on olnud siin kohtumise esimese pooleteise game'i jooksul väga selline just pealtvaatajale mõnus vaadata, ei ole ka see mängu kvaliteet olnud suugi kehva julgen väita. Jaa, on olnud võrratu võrkpall. Täpselt nii, ainuke mees, kes siin täna puud on ikkagi, see on Asko Esna, Taldiki abitreener ja ilmselt on tal lihtsalt seal noortega treeningud täna õhtul Tallinnas ja seda ei saanud kaasa tulla. Ja et selle kaitsemängu kohta siis meeldib, et Taldiki kaitse on selline hästi liikuv kaitse ja tundub, et ülikonkreetsid kohtasid seal nagu, ütleme, sisse võtma ei pea, vaid lubataksegi nii-öelda mängu lugeda, mis on kindlasti väga oluline, kui seda oskad teha. 15-12, Tartu pääseb juba kolmega peale, aga me näeme Taldekil just seda, kuidas need rollid on väga selgelt ära jaotunud nende meestega. Kordas nurgaründates selgelt selline ründavam pool ja Õunpu mees, kes on mänginud Eesti meistriliigas ilmselt juba mitu sajandit, kui sa seda vastuvõtu täpsust vaatad, et tema ikkagi täna rünnakul väga vähe tööd saanud, aga vastuvõtul kõik, mis teeb hästi. Ja et Õunpu peab 10 korda hüppama selleks, et see Kordase ja Nuudi võib-olla õhe hüppe kõrgus kätte saada, aga täpselt selleks vastuvõtuks ju Õunpu sinna võistkonda toodud ongi, et seda kogemust ja oskus seal lisada, et ma arvan, just see on sellest võistkonnast puud olnud. Just seda tahtsin ka mina siin veel lisada, et me näeme, kui palju sellised väikesed asjad annavad meeskonnal juurde, et kui Taldek on siin olnud kahel eelneval hooajal täiesti noorte meeskond, kus sellist kogemust ei ole, siis hetkel on olemas Õunpusugune mees, kes väljakul vajadusel võtab servi vastu, vajadusel rahustab mehi, vajadusel lahendab ise need rünnakud ka lõpuks ära. Jah, et minu mäletamist mööd oli Taldek eemine hooaeg võistkond, kellele löödi kõige rohkem ässasid. Et nüüd nad kindlasti üritavad seda muuta. Ja 15-13. Ja Valentin Kordas, tänase mängu üks selline ministaar või peaaegu et suur staar, on servimas. Palling ei olnud kõige tugevam, aga kõige täpsemalt tartlased seda kätte ei saanud, aga nüüd hästi. Albert Turt jälle ründab ja ründab palli punktiks. 16-13, Tartu kolmega peal ja meil aeg teha järgmine paus. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor. Graanul Invest. Pargi Europargis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver. Hea mõte. Võrkpalli toetab Tagcoin, esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. 16-13 plus 3 Tartule, kui teine game jõudnud keskpaigast juba üle ja otsustavad punktid taas vaikselt kätte jõudmas. Ja et kas suudab koduvõistkond nüüd seda edu hoida? Või siis külalised kaugelt Tallinnast üritavad taaskord siin keimivõitu sepitseda. Albert Hurt servimas. Tugev hüppelt palling ja lendab auti. Ja Tartu eduseis kahaneb siis kahele punktile. 16-14. Ja Jörgen Vanamõisa, kes siin
eelmisel ringil saatis serviga tervituse sinna pallitüdrukute suunas. Vaatame, kellele ta nüüd nii-öelda sõnum edasi anda. See just vaatab Kaibaldele sõnumi. Toobal hästi saab palli edasi mängida seal Tammärule, aga see tõste võibolla ei olnud hetkega kõige täpsem ja Taldek tuleb nüüd ühe punkti kaugusele, 15-16. Ja, et peatreener Ojamets tõusis püsti, sügas natukene kukalt või pead ja vaatab, et ei tule siin mitte midagi täna lihtsalt. Vanamõisa jätkab servimist, 23-aastane teparündaja. Ja jälle see pärnakast klassiõde tundub, ei, seekord Tartu Big Pangi silt toopis. Ja ilmselt noolib sellist isikliku lepingut. No ütleme nii, et vanamõise puhul on võibolla näha seda, et ihkab seda Magnus Kirdi drooni, et näitab, et õlg on hea, et kaugust tuleb. Ma just mõtlesin, et võibolla Big Pangist taab mingit sellist õppelaenu või midagi, et siis... Viib tähelepanu sinna, aga Tartu meeskond võtab siit punkti ja läheb kolmega peale, 18-15. Ja 7 punkti minna siis keimi võiduni nüüd kodumeeskonnal. Mihkel Tanila jätkamas servimist. Ja et kui tihti peale, ütleme, nüüd siin kas või EM-il nägime sellist punkti mängu, kus löödi side-out ühel poolt, teise poolt, siis siin me praegu täna näeme seda 3 punkti ja 3 punkti võrdset ehitlust. Et seal see vahe ongi. Ja näeme siit siis, kas nii pidigi olema või ei kordas lihtsalt niivõrd sirgete jalgadega seal kaitses vastuvõtul, et Õunpu viimase edast läks ise seda palli sinna võtma, aga ei ulatanud temagi. Ja et seda, kuidas see Taldehil kokku oli lepitud, et seda meie siit ei oska kindlasti öelda, võib pärast peatreener Sirelpu käest üle küsida, et kuidas see olukord nüüd lahenem oleks pidanud ja kes seal tegutsem oleks natuke varem nii-öelda hakkama. 19-15, Tart on juba neljaga peal siin teises keimis ja Tanila saab jätkamist veel serv jätkata. Aga servi eksimus siit sisse tuleb, 19-16, Taldek tuleb nüüd 3 punkti kaugusele, aga Mihkel Nuut on küll selline mees, kes on võimeline servijoone taga pahandust vastastele tegema. Vaatame, kas seda ka õnnestub hetkel. Vasaku käega Nuut saadab palli teele ja pall on audis. Ja et nüüd on, mida mängi edasi, seda rohkem on neid servi vigu hakkanud tulema just Taldehi poole pealt. Et selleks, et ikkagi konkurentsis püsida, tuleb aegalt mõni serv väljakusse ka panna. Toobal. No nüüd saab kordas kätte igale poole, saab Eerma mängida, mängib Õunpuule. Ja Õunpu otsustaval hetkel toob punkti Taldekile juurde. 17-20, Taldek püsib mängus, aga ikkagi mingisugust serviseeriat on siit vaja, et see game veel enda kasuks pöörata ja Andri Õunpu järgmisena servimas. Ja et Õunpu poolt ilmselt seda serviviga tulemas ei ole. Et tema kogemused teavad täpselt, kuhu sellisel hetkel ja kuidas serv joone tagant mängu panna. 35-aastane Õunpu. Ja uhki temagi. Sõnasin ära. Ei taha öelda, ma seda nimelt tegin. Aga lihtsalt seekord läks nii. Aga Tartu mänedžerina väga kurb meel ka ei olnud. No on ka nukramid hetki olnud, ütleme siis niimoodi. 21-17, Märt Tammero tuleb nüüd välja ja Curtis Stockton siis täna esmakordselt sisse. Austraalasest diagonaalründaja, kes äsja maailma karikasarja lõpetas Jaapanimaal, on nüüd siis väljakul eesliinis kohe mängimas. Aga Mihkel Nuut toob siit punkti Taldekile ja jälle vahe 3, 21-18. Päris huvitav käik tegelikult praegu, sest ega Märt ju ei ole kehvasti mänginud. Ja Tartu on peal ka. Ja, et... Aga no, peatreener teab, mis ta teeb. Popmani serv valmistab natuke raskusi seal Hurdal, aga Hurt ise paikab ja nurgast väga hästi on Hurt täna rünnanud. 22-18. Ja nüüd tuleb jälle see, ei tahaks öelda veel legendaarne, aga ütleme traditsiooniline servivahetus Soo Tammearu. Ma mõtlen, et mida see Siim Tammearu treeningutel teeb, et kui teistel on vastuvõt ja seal rünnak ja blokk ja tõsted, siis Tammearu vist käib ainult servimas. Jaa, meil on treeningul on servikahur ja meil on Tammearu. Üks on ühel pool, teine teisel pool. Ja täpselt nii. Kumb parem on? No, ütlen pärast servinud. Ja Õunpu hästi jälle sirgeti jalgadega vastu võetud see palling ja kordas ründab sealt kaese blokki vastu ja väga hästi seda teeb, aga kas on natukene juba hilja 19-22 Tartu klautab vaid 3 punkti siis keimi võidust? Ja et ütleme nii, et Siim Tammearu tuli vahetuses sisse, kas vaevalt on nüüd oli käes õpetussõna, et võtta Õunpu ette, et selles osas
ilmselt ei saanud mees praegu päris täpselt ülesandega hakkama. Tõste nurka ja tühja võrgu peale mängib Gert Toobal. Praegu Albert Urda, seda oli kaunis vaadata. 23-19 näeme siin ka korduses veel. Eerma serv läks üle, Toobal siit just kui mängis sinna temposse juba vähemalt nuut ja vanamõisa nõnda mõlemat paistsid mõtlevat ja lõpuks ei leinud keegi neist Urdale ette. 23-19. Ja unetundid, et ta Stockton pallingul. Aga palling on hea. Aga tugev palling, täpselt nii. Nuut kaese blokki vastu ja väga hästi tundub, et see blokki ei olnud hetkel väga korrektne. Ka Danilo näitas, et kas ta nüüd ei jõudnud sinna või lihtsalt jäi hiljaks. Ja Taldehi poole peal Valentin Kordas. Nüüd 20-23 kaotusseisus palli mängu panemas. Ja hea palling, kas tuleb otse servias. Ja tulebki siin Tartu pallitüdrukud. Nüüd küll tuleb natukene ka jälgida seda, mis väljakul toimub. Ja täpselt nii, et praegu pallitüdruk jäi sinna Gerdile pisut ette. Et, aga no, midagi teha ei ole, aga see on paratamatu selline spordi osa, teevad nemadki tublid tööd, aga lihtsalt teine kord ei märka kõike. Ja võtab Andrei Ojamets aja maha, seisul 23-21. Ja aga kui tulla tagasi siin nüüd ühe möödunud olukorra juurde, kus Gert ilusti Hurda tõstis vaata tühja võrgu peale, See oli näha, et Aldehi mehed läksid tempomehega kaasa, et Gert ju, kes just kui kasutas esimene game hästi palju keskelt ja tempomehi, on nüüd natukene muutnud enda sellist nii-öelda käekirja ja seda, sellega oli suhtnud Aldehi praegu kaasa minna. Ja näeme, kuivõrd asjatundlikud on Eesti võrkpalliklubide managerid, nemadki märkavad selliseid muudatusi siin jooksu pealt. No, et ei ole pikk kaugel seegi aeg, kui Hendrik Rikand on peatreeneri rollis Tartu meeskonnas. Ega never see never. Aga praegu Albert Urt ründab ja kõik õige. Hanitus, selline tugev hanitus toob punkti tartlastele 24-21 kolmega peal ja esimene kolmest gamepallist kohe ka mängu pannakse ja Urt ise servima. Et Taldehi peatreener Sirepo ei olnud küll otsusega rahul, aga ega väga suurti vaidle ka. Et juhu lihtsalt pidas alumise kohtunikuga natuke nõu. Urt ja võrgus. Nii et esimene gamepall veel tulu ei too, aga nüüd servi vastuvõtud võimalus töö ära lõpetada ja tänase mängu seis viigistada. Ja meie lemmik servimees Vanamõisa on pallingul, kes siin on tervitanud oma pikkade pallingutega nii üht kui teist saalis viibijat. Ja seekord võtab siit servi ässa, ei olnud see küll kõige õnnestunum serv. Maailmas aga punktida toob ja Taldek tuleb ühe punkti kaugusele Jörgen Vanamõisa servi äsast. 23-24 Andrei Ojamets kiirelt võtab ka teise aja maha. Ja kui see nüüd oli, ütleme nii, et Vanamõisa poolt selline super käik, et esimesed kaks ringi panen pika servi ja uinutan ja ma tean, et kui ma kolmas ring lähen, ma olen seal game'i lõpus, ma pahen trossist. Ja mitte keegi poolt selleks valmis. Siin ongi sõnadestki jääb puudu. Mõne meie meistriklass on lihtsalt seda võrd eriline. Ja et vaatame, kas koduvõistkond teeb ka nüüd kohe tagasi vahetuse, näiteks toob Märdi sisse Stocktoni asemele, et natuke veel seda rütmi segada või siis hoiavad selle nüüd järgmiseks käiguks juhul, kui Talde peaksid taaskord veel punkti saama. Aga Vanamõisa nüüd sellisel hetkel servioone taga. Üks äss on tulnud, kas tuleb veel 24-23 Tartul kolmas ja praegu seisuga viimane gameball. Käes Toobal hästi saab palli mängida Stocktonile ja nii saab see game läbi. Andris Õunpu läks juba kohvi võtma siis, kui Stockton alles rünnaku üles sai. Ja 25-23 Tartu viigistab seisu 1-1, meie läheme pausile. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu.
Coolbet, aus ja eestimaine. Mis siis, kui oleks raha, mis on kiire, globaalne, turvaline, digitaalne? Dacoin on meie, eestlaste poolt loodud krüptoraha, mis suudab seda kõike. Seda kasutab juba üle 350 000 inimese üle maailma. Liitu sinagi. Dacoin. Esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha. Selver armastab võrkpalli. Selver. Hea mõte. Suurim reisipakettide kaubamaja tuusik.ee. Kõik hinnas paketid alates 350 eurost. Vaata lisa www.tuusik.ee. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa, Tartus, Riia 2. Võrkpalli toetab Bigbank. Tartu milli helbed, väe ja rõõmuga. Võrkpalli toetab Bigbank. Veskimati, kvaliteedi saladus igas köögis. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa, Tartus, Riia 2. Üks. Täpselt selline on seis, kui Taldek ja Tartu Bigbank lähevad vastu tänases kohtumises, tänases ainsas kohtumises Kredit 24 meistriliigas kolmandale geimile. Ja meie ees on ka siis statistika, mis kahe geimi järel ütleb meile seda. Aga Karl, enne kui sa statistikas süvened, siis ma tahtsin kommenteerida, et sa ütlesid selle 1-1, ütlesid sellise häälega, et kui mõni jalgpallisõber oleks mõnda Eesti koolise mängu praegu vaadanud ja ta oleks sellise ütleme, lause pealt ülekannet jälgima tulnud, ta oleks praegu õnnest lakke hüpanud. Kindlasti. Aga nüüd statistikas. Ma ütlen veel kõigile jalgpallisõpradele, kes tänast mängu jälgivad ja ütleme just on skoorile orienteeritud, siis tänane mäng kindlasti ei lõpe 1-1, et jalgpallis võibolla see ongi päeva sündmus juba. Aga täna ma luban, et üks meeskond kogub täna kindlasti kolm geimi. No, nii see on. Aga see kolmas geim on nüüd alanud. Toobal mängib esimese temposse Soo hanitab ja hanitab meisterlikult. Ja nagu näha on, siis Bigbank on teinud ka vahetuse. Stockton on jäänud platsile ja Märt Ammaru on liikunud nurgaründe positsioonile, mis peakski olema tema selline nii-öelda positsioon number üks. Ja ütleme nii, et Stocktoniga sai siin enne kohtumist ka räägitud ja ta ütles, et ta loodab, et ei lähe mäng nii teravaks, et teda väljakule pannakse, aga see mäng ikkagi on läinud täna teravaks ja nagu me siin kohtumise eel ka ütlesime, see ei ole mingi üllatus, et Taldek suudab tänasel päeval juba kõigi vastastega hästi mängida. Ja et on siin nüüd see seis või on seal tegemist nüüd väikse põlvevaluga Stefan Kaibaldi puhul, et see on minu jaoks praegu suurem küsimärk. Kordaselt servi S ja Taldek alustab hästi. Ja 2-1 on siis Taldek juhtimas. Vaatab poolega, võikin täpselt poolega. Ja Valentin Kordas järjekordselt hüppelpallingut mängu panemas. Ja Hurt taaskord vastuvõtul raskustes, vastuvõt läheb otse üle. On ikka pall maas, on jääb pall maas või kaks puudet. Et tundus see kuidagi naljakas see olukord, et kuidas nüüd mäng edasi läks.
ja Vanamõisa väga kaugelt lõi seda võrgu kohal olevat palli, lihtsalt Vanamõisa on nii pikk mees, et temasugune härra võibki endale sellist luksust lubada. Vanamõisal pikkust ametlik andmet järgi 204 sentimeetrit. No kui sa oled legendaarse Argo Meresaare sugulane, siis sa võid kõike teha. Hurda vastuvõtt on väga hea. Tõesti läheb Stocktonile. Ja Stockton ründab auti. 4-1 Taldekile. Kõik keemid täna on alanud seda, et üks või teine pool on haaranud kohe mitmepunktilise edu. Ja hoiame, et sellega rahule ei jää ning võtab kohe aja maha. Jõun puga päris osavalt seal võrgu kohal hetkel blokis kätega seda siin laiutas, et ta ei võtnud konkreetselt ühte suunda kinni, vaid üks käsi ühele poole, teine teisele poole ja Stockton ilmselt natukene segadusse ja sealt tuli ka eksimus. Jah, et võibolla see ei olnud ka Stocktoni jaoks kõige mugavam tõste, et selline vasaku käelise jaoks selline kuidagi sinna maru võrgu peale, et ilmselt Kerti ole ka Stocktoniga praegu harjunud, et peaaegu kolm nädalat pole ühtegi tõstet ju teha saadud nii-öelda oma vahel. Stocktoni ühtegi treeningut ei ole kolm nädalat teinud, vaid maailma karikul olnud koos koondisega. Kas Kert ja Körtis üldse on koos treeni teinud? Kert ju tuli päris selline ilja. 3-4 treeningut, mitte rohkem. Toobal, Tammearu. Ja jälle, kas Tammearu nüüd julgusest oli hetkel puudu või oli see tõste natukene liiga madal? Kordus meile ka võibolla seda näitab. No, see ongi nende kiiruste ja kõrgustega peavad veel nii-öelda mehed üksteise karjuma, et kes kuidas harjunud on ja selge on see, et olgu ükskõik kui hea ründaja tahes ja ükskõik kui hea sidemängija tahes, siis klappi leidmine võtab aega. Teine võimalus on muidugi see, et Tammearu on alles 18 aastane, et võibolla ta pole lennuluba lihtsalt Tartu kohal lendamiseks veel saanud ja peabki madalamalt mängima. No, see on ka võimalik, see on ka võimalik. Mine ei tea, kui kas 18 aastaselt tohibki väga kõrgel lennata. Jah. Aga Stockton nüüd rünnaku veale lisab servivea ja mees püsikul värkvel, kuid ilmselgelt ei ole vist 100% mõtetega mängu juures. Jah, tema tegi oma kõige lennukumad hetke, et viimase 24 tunni jooksul ikkagi lennukis ära. Täpselt nii. Ja esimese tempos ja tuleb see punkt juurde Danilalt. Ja eks Toobal armastab mängida nüüd natukene ebamugavaid palle ka sinna temposse, et üllatada vastast ja hoida vastast kogu aeg nüüd ikkagi igalt poolt blokis valmis, et ei saaks Taldek liiga vara nurka näiteks ära liikuda. 3-6 Tartu poolt vaadatuna seistab lool, kui Albert Hurt servimas. Ja Õumpu vastuvõttul vana kindlus ise. Aga nüüd ebatavaline olukord, kus ei klappinud Taldehi paiprünnak ja kordas pidi palli lihtsalt üle söötma ja koduvõistkond Bigbank kasutas selle koha edukalt ära. Ja tundub, et Eerma tõstis siin käe üles. Vaist, et neil oli mingisugune rünnaku kombinatsioon siin Eerma või tähendab kordasega varem kokku lepitud ja Eerma ise vist mängis natukene selle palli teistmoodi, kui siis see kokkuleppe oli sõlmitud. Eerma nüüd hästi selja taha, aga see hästi on pealt näha vaid nii, sest nuut ei jõua pallini liiga pikk oli see tõste. No see nüüd selle Taldehi väga kiire mängu miinus, et kui seal ei klapi see tõste, siis sealt midagi päästa on väga raske, aga teatud riski võttes selline noor võistkond mängib, miks mitte. Hurt. Tugev Bailings, korralikult õunpu jälle käes ja nüüd saab nuut rünnata, aga Tartu toob palli kaitses väga hästi üles ja võimalus juba viigistada Tammearu, aga ründab blokki ja Taldek kahega peal, 7-5. Ja aga need pallingud nagu Hurt praegu kaks korda järjest õunpuule tegi, et Õunpuu nopib neid õunapu otsast hommikusõigiks sellised pallinguid. Seal jah, tema jaoks seal midagi rasket ei olnud. Vihke nuut. Vana kindlus ise. Tugev palling nuudalt. Lendab otse üle võrgu ja Õunpuu. Andris Õunpuu, 35 aastane Andris Õunpuu toob 800 punkti Taldekile kolmandas skeemis juurde. Ja meil on aeg selle saatel teha reklaamipaus. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest.
Porgi Europargis toetab Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrkpalli toetab Tagcoin, esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. 8-5, Taldeki eduseis 3 punkti kolmandas keimis ja Tartu puhul on meil üks küsimus õhus, millele meie veel siit kõrvalt vastust ei ole leidnud. Stefan Kaibalt siis hetkel on võetud väljakult ära. Kas see põhjus, miks Kaibalt ära võeti, oli nüüd selles, et Andrei Ojaväest tahtis rünnakule natukene võimu juurde lisada Curtis Doctori näol või on probleem ikkagi selles, et Kaibaldi põlv hetkel vastu ei pea ja mõlemad variandid on siis võimalikud? Jah, et ütleme see põlve variant on kindlasti muret tekitavam, ma arvan, kogu Eesti võrkpalli jaoks, sest Stefan Kaibalt kindlasti ei võiks olla üks tuleviku nimi Eesti võrkpallis. Danila. Danila on selline väga huvitav palling jälle, et Mihkel Danila on see hooaeg mitmeid kordi üllatanud sellise huvitava ülesviskega. Kas mees katsetab midagi või ei tea, ei saa päris täpselt aru. 9-6, Taldek kolmega peal ja Andri Sõunpu, vaatame, keda nüüd rihib. Hurda vastuvõtt, seekord on enam-vähem korralik, Stockton ründab ja Sõunpu oma suure rinnaga võtab palli vastu ja pall jääb mängu, Tartu luusvõimalus toobal ja nüüd väga hästi Märt Tammearu. Jah, Taldek siin appelleerib küll sellisele viskele, aga olles vaadanud ka EM ja maailma, ütleme, karika mänge, siis see oli ka väga leebe liigutus selle kõrval, mida seal tehakse, et see nii-öelda pushpall, et seda ikka tehakse päris nii-öelda viske moodi tänapäeval. Ja nüüd väga hea toob oli siin kaval pallik sinna Õunpu peale ja toobki punkti Tartule juurde. No selleks, et Õunpuule nii-öelda raske palling servida, selleks peab olema veel kogenum kui Õunpu ise ja Gert Toobal seda kahtlemata on. Ütleme, Õunpu on liigas just kui tänavuse hooaega saanud nooremaks kui varem, sest Toobali liitumine on temastki teinud sellise vaata, et veel poisikese. Jah, et omamoodi tõde seal ju kindlasti sees on. Lepp peab nüüd tõstetööd tegema Nuuda jalg või täiesti seal joone juures kui mitte peal ja nüüd Rikbergilt tuleb siit viga sisse ja Tartu ei pääse ikkagi päris viigi seisuni veel. Et ütleme, kaks vanameistrit oma vahel, Gert Toobal super kaitse ja Rait Rikberg eksib tõstel, mida ta tegelikult ei tee tihti. Kuid kahjuks just sellisel nii-öelda hetkel ta seekord saa tegi. Taldeki kahe punkti sedusõidus Popman servimas, hästi on Tartul serv käes ja nüüd saab minna sealt Tammearu ründama, pall maha ei jää. Taldeki võimalus juba kolme peale sedu kasvatada. Eerma esimesse temposse, vanameisa ründab, aga pall maha ikka ei jää. Ja nüüd Tammearu tagaliinist ja kaugele ja auti paraku. 8-11. Ja kapten Gert Toobal võtab korra mehed kokku ja räägib asjad üle. Et säilitame külma pead, ilmselt on mehe enda nii-öelda sõnum praegu kaasastena. Joonas Popman saab servimist jätkata. 11-8, Tartu meeskond on kolmega hetkel taga. Ja Toobal vaatab, kus see temporündaja soo parasjagu on ja ta oli seal minemas rünnakule peale, aga Taldeki blokk luges selle mõtte kenasti läbi ja pluss 4 juba. Taldek 12, Tartu 8. Jah, et publik siin saalis hakkab natukene selliseks äravaks muutuma. Et kindlasti usuti siit ikkagi koduvõistkonna võitu ja kolme punkti. Popman veel palling ja nüüd sealt võrgu kohalt väga hästi ja meisterlikult. Nii nagu peabki. Gert Toobal näitab, miks see mees on aastaid ja sinulist aastakümneid mänginud välismaal. Ühe käega tõste nurka ja punkt sealt Tammearult juurde. 9-12. No see oli meistriklass, pole midagi öelda. Meistritöö. Ja platsi kõige noorem mängija Märt Tammearu pallingul. Ja vastuvõtt nüüd Kordasel hiilgab igale poole, saab ka Eerma mängida ja mängib Kordasel endale ja hästi nüüd toovad nii Tammearu kui Rikberg selle palli veel üles. Eerma selja taha ja Nuudale ja kaunis oli see tõste ja kaunis oli see rünnak. Aga punkt läheb lõpuks Tartule, vaata mida nüüd kohtunikud näitavad. Võis olla küll, et sellised on sellised ühtepidi olukorrad, mis võtavad ära selle võrkpalli nii-öelda ilu. No reeglitega oli Mihkel Nuut, oli alt läbi samas.
kedagi ta sellega ei seganud. Kas seda nüüd on vaja vilistada? Reeglite järgi on. Ütleme aga... täna see mängu kohtu nüüd ka sellisel hetkel Kristjan Vanaveski ja Toomas Murulo siis täna õigust mõistmas ja pokis siis just Vanaveski. Aga seis 12-10 ja siit saab ka kollase kaardi Taldeki meeskond. Ja tundub, et Taldehi nii-öelda abitreener manager Ukurumi talle meeldib ka see teist värvi kaart, mis on tema selle ütleme pressibluusiga sama värvi, et tahtis seal seda nii-öelda välja kauplema minna. Ja nüüd ma võin küll öelda, et järgmised minutid saavad selles kohtumises võivad olla väga otsustavad, sest me teame, kuidas Taldek on varasemalt ka juba räägitud siin tänavusel hooajal. Just pärast sellist ühte mingit natukene kahtlast momenti või kohtuniku vilet on nad vaimselt ära lagunenud. Hetkel on Taldek veel kaega peal siin kolmandas keimis ja saab nüüd näha, kas hoiavad pea külmane ja suudavad ikkagi selle keimi edasi ilusti mängida või hakkab siit mingisugune murrang välja kooruma. Ja et selles olukorras peavad külma pead hoidma nii mängija platsi peal kui abipersonal pingi peal, sest abipersonali käitumine annab tihti nii-öelda suuna ette ka sellele või neile, kes väljakul on. Tamme aru. Lepa vastu, et on korralik Erma mängib esimese tempasse, aga Kevin Soo, kogenud Kevin Soo loeb selle plaani läbi ja Tartu nüüd siis vaid ühe punkti kaugusel. Ja et Argo Meresaare enda pilgu all siis sugulane Kevin Soo poolt kinni pandi. Ja Märt Tammaru saab jätkata pallingut. Ja tuleb veel üks hea palling, väga raske on korda seal üldse midagi kätte saada. Blokk Tartul töötab, aga nüüd uus võimalus. Taldekil hanitab sealt kordas, pall maha ei jää. Stockton ja pall jätkuvalt on veel mängus. Hurt kaese blokki vastu. Õudpu mängib kaitses hästi. Eerma selja taha Nuudal jälle väga kiire tõste ja kaunis. Kaunis on vaata napilt üle põrgu. Kõrguse kerkib see pall maatud hetkel, kui väga kiiresti see tõste läheb Nuudale. Ja Nuud saati selle pilgu esimese kohtuniku suunas, et noh, kas oli halt läbi. Võigi tegelikult ju tolles olukorras teine kohtunik Toomas Murulo fikseeris selle määruste rikkumise ja see rikkumine seal ka oli, et kordus seda väga hästi nägime. Eerma, Urda vastuvõtt on väga hea ja nüüd saab Toobal igale poole mängida ja kaunis on see võrkpall ikkagi. Üritame siin ülekandes ka väga nii palju kui võimalik seda Toobali meistriklassi siis esile tuua, et ka tavaspordisõbrad võibolla suudaksid üha paremini jälgida seda Toobali. Tööd hetkel väga hästi kerkis sinna võrgukohale üles ja mängis kiire tõste nurka ja punkt oli vaid vormistamise küsimus. Täpselt nii, et kui ütleme, et tugevat rünnakut suudab igaüks silmaga fikseerida, siis seda Kert Toobali elegantsust on ütleme natuke raskem tähele panna ja see tõttu seda ka rõhutada tuleb. Nuut aga eksib rünnakul ja ongi 13-13 ja viigi seis. Et kui võtame nüüd kas või EM-i, siis mul kodus selline 10-aastane plikadirts ka fikseeris ära, et Poolal oli üks hirmkõva ründaja. Aga kui ma nagu uurisin, et kas sa tead, kas tal oli palli ettega tõstis, aga ei tea. Ega väga ei olnud nagu üldse meeles ka, et kas keegi tõstis või? Jah. Keegi ründas, see on meeles. Eerma. Ja nüüd mängib peaga Nuut palli üles. Ja Tartul võimalus minna juba seda keimiga juhtima. Stockton ründab kaese blokki vastu, pall jääb mängu ja Hurt, aga võrgu kohalt kohtunik Vanaveski. Ja võis olla küll, et natukene liiga vara läks Albert seda palli sealt ära kaapama. Ja Valentin Kordas paneb palli mängu ja Essaks. Ja palli sinuliselt mängu ei pannudki, sest jah, tuli kiiresti punkt juurde. Ja vahepeal on ka väike segadus siin seisuga tabloo peal. Vaatasin ka, et kuidagi palju on koduvõistkonnale punkte. Mitte mul selle vastu oleks midagi olnud. Aga nüüd siis on siiski õiglus võidutsenud ja 15-13 Taldehi juhtimas. Ja väga hea vastuvõtt nüüd Tamme Arul esimese temposse läheb tõste, aga Mihkel Tanila eksib. Ja 16-13 Taldek on nüüd ikkagi taastanud sellise mitmepunktilise eduseisu ja meie selle tähistamiseks läheme vaatama natukene reklaami.
Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Orgi Europarkis toetab Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrkpalli toetab Dagcoin, esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. Kuusteist-kolmteist, Talde kolmega peal siin kolmandas geimis. Tuletame meelde, esimene geim külalistele 26-24, teine meeskond kodumeeskonnale Tartule 25-23. Ja ikkagi põnevust on juba ka siia kolmandasse geimi jagunud küllaga. Jah, et põnevust ja närvipinget siin mõlemale poolele. Ja, ja veel Kordaselt servi jäs. Milline mees see Sillamäelt pärit Valentin Kordas on olnud siin hooaja alguses ja täna ei ole olnud üldse teistsugune päev kui need kolm hooaja esimest mängu. Ja nüüd Stefan Kaibald on siiski platsile tulemas. Ja Albert Urdale need kehvad vastuvõtud ikkagi on saanud siin saatuslikuks mänguaja osas. Tema siis välja ja Stefan Kaibald sisse. Kordas veel üks kõva palling, isegi Rait Rikbergil on siin probleeme ja vanamõisa korjab palli laevalt üles ja annab selle kohe vastaste väljaku poolele. 18-13 Andrei Ojamets seda vaja maha ja milline ikkagi just kiirete muutustega mäng see võrkpall on. Veel mõned minutid tagasi rääkisime, kuivõrd hästi Tartu on tagasi mängu tulnud, aga nüüd Taldek juba sisuliselt geimi võidus kinni, 7 punkti veel minna. No sisuliselt 6 punkti järjest vist ju Taldehile, et 13-12 oli minu mõnes Bigbank peal ja siis on ainult punktid Taldehi poolele kukkunud. No mitte nüüd päris kukkunud, vaid nad on ise võimsete pallingutega nad välja võidelnud. Ja vaatame siis Valentin Kordas esimesed punkti saak võiks olema küll seal vaikselt juba lähenemas 20-le. Ja saame siit ka öelda, ametlikult on kirjas 12 punkti praegu. Võimalik, et siin veel viimased pallivahetused on lisamata, aga siit Kordas läheb hoopis planeeriva pallinguga. Hästi on see tartlastel käes ja nüüd tagaliinist märtame. No super, no super lahendus, et siit tekib küsimus, et mida sinne 6 punkti enne seda tehti, kui nüüd serv niimoodi käes oli ja lahendus sellisena öelda välja võeti. Ja Lepp teeb nüüd minu jaoks küll väga sellise ebasportliku sammu hetkel. Pärast pallivahetuse lõpp oli seal pikali, tegi veel meelega tagurpidi kukkarpalli, et pall saaks märjaks, et peaks tooma lapi poisi või tüdruku siis väljakule ja et vastaste servi ja saaks natukene servioone taga kõrbeda. Vaatame, kas Stockton ka sellest ennast heidutada lasi, ei lasknud, aga hästi on palling käes ja Kordas, ai. Ütleme nii, et kui Valentin Kordas oma arengud samamoodi jätkab, siis varsti viiakse see 3 meetri joon ilmselt selle 4-5 meetri peale ja üldse Kordase sugustel meestel eesinis rünnata ei lasta. No kas Kordast üldse on vaja sinna platsi peale lasta, et vastuvõttel kõige tugevam külgi ei ole, aga las hüppab sealt väljaku tagant üles ja lõpp palli maha. Ka võimalik. Vaja mõisa. Meenutame eelmise geimi lõpus ja väga huvitava pallingu ässa meile. Demonstreerinud mees, aga see kord võtab võrk kinni. Ja et juuda hoiab jälle seda ässa sinna geimi lõppu, nagu ta eelnevalt seda kavalalt teinud on, et uinutab ja siis nõelab. Stefan Kaibald, mõni jät tagasi, väljakule tagasi tulnud nurgamees. Hiiumaalt, kust mojalt. Ja Kaibald on ka selline väga selline, ja tuleb. Ütleme servimees. Ja isegi ei saa seal Andri Sõunpu palli ühe käega enam üles toodud, see näitab, et oli järelikult tõesti eriliselt hea. Palling ja Kordas, ikka Kordas on see, kes selle vastuvõtul Taldeki leksib. Et ei väsi kordamast, et kui vastuvõt ka sellel mehel oleks natukenegi tugevam, ütleme nii, siis oleks ta siit võibolla koduma pinnalt juba läinud. Kaibald jätkab, -3 Tartu poolt vaadates. Ja võrku ei eksi, Kaibald nüüd üle liia tihti, aga praegu selline moment sisse tuli. Ja 26-16 Taldekil minna 2-1 eduseisu haaramiseni 5 punkti. Ja ütleme, kaks kõige ohtlikumad kahurit on Taldekil praegu ka tagaliinis ja sealt tagaliinist need just ka kõige ohtlikumad on. Et Taldeki seis on väga hea praegu. Stockton vaikselt hakkab ennast ka leidma siit unekiuste.
17.20, ole hea, ütle veel kuulajatel seda ka, 1202 ei ole just kõige tavapärasem särginumber võrkpallis, millest see Stocktonil tuleneb? Ütleme nii, et meil on üks selline hea toetaja Glass Drive võistkonna juures ja nende sellist lühinumrit see tähistab ja on nad meil siin aastast aastasse rännanud selle erinumbriga kaasa, et eelmine aeg oli Meelis Kivisilt seda kandmas, on seda kannud küll Taavi Nõmmistu, küll Robert Täht ja see hooaeg on siis Stocktoni nii-öelda kasuks valik langend. Kas Rait Rikbergi üks omadud selle järgi, et Tartu on Eesti parim meeskond eelmisel hooaeg Kredit 24 meistriliigas? Rait on ise öelnud, et number üks tähendab tegelikult seda, et tema on igas asjas Eestis number üks. Sa võid aga vaielda, aga see, ta on ka number üks selle vaidluse kaitse, nii et siin põhesõnaga, see ei kuulu kuskile vaidlustamisse üldsegi. Väga selge. 22.18 Valentin Kordas on tegemas võimsat game'i teist poolt siin ja meie silme ees. Aga Rikbergi juurde tagasi tulles siis mitmed eelnevad aastad on ta kannud number üks sellist Nordeconi särki, siis praegu on ta selline valge piikpanga logos särgiga, kuid valge juba lume. Ma mõtlesin, valge lumehelbeke võib-olla. Valge lumehelbeke. Ütleme nii, et Rait Rikberg kõike muud kui see lumehelbeke, kes meil siin tänapäeval hästi populaarseks ikooniks on saanud. Aga juba järgmises kohtumisest alates peaks Rait Rikberg saama kendel uue rüü, nii et ma arvan, et seda tuleb põnevusega vaatama tulla. Ja ma ütlen veel nii palju, et kui siin osad vanema generatsiooni inimesed on minemas mobiiltelefoni pealt üle nii-öelda nutitelefonile, siis kuulsin, et Rait Rikberg sai koju lõpuks nii-öelda selle kodutelefoni, et rääkimata sellest siin mingisugused kaasas kantavad telefonid kuskile võiksid olla. Rait Rikbergil on puute tundlik ettaga telefon. 22.19 Taldek kolmega peal ja Tartul nüüd rünnakule keegi lõpuks ei läinudki. Taldeki võimalus võtta siit veel üks punkt, nuut ja väga hästi diagonaali. Ja on sellist teatud nagu, ei tahaks öelda peatolekut, aga segadust koduvõistkonna poole peal. Et on see tingitud siis millest iganes, on see Taldehi heast mängust või ise enda nagu sellest raskest nii-öelda käimasaamisest, aga Taldehi on teisele keimi või tulla väga lähedal. Eerma Palling on hea ja jääb vastuvõtnud Tammearul kehvaks. Ja ründab kaibalt jõuga ja jõuga ründab punktiks. 20 punkti nüüd siis Tartul ka lõpuks käes, aga paistab, et natukene hilja. Servima läheb Kevin Soo, kellel kindlasti ei ole kõige mugavam serv maailmas, aga samas ei ole ka tema nüüd number üks mees siin Tartu võistkonnas, kes võiks mingisuguse serviseeria tähtsad hetkel korraldada. Jah, ja kui muidu on Kevin Soo asemel tulnud Siim Tammearu Pallingule, siis seekord seda vahetust tehta. Vaatame, kas Kevin suudab näidata, et seda vahetust ei olegi vaja teha teine kord. Soo. Lepal pilgavad Palling käes ja nüüd Kordas tuleb seal ühese blokki vastu. Toobal toob palli kaitse seal üles. Ja oi, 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 Mihkel Nuut. Jah, oli Stockton võrgus seal hästi napilt. Kohtunikult igati õige otsus ja pole midagi öelda. Ja nii, et Taldekil ikkagi kinnitakse see punkt, mille nad juba ise sisuliselt ära olid andnud. 24-20, see tähendab seda, et me oleme jõudnud kolmandas keimis esimese keim pallini ja Valentin Kordas on küll kujunenud õudusunenäoks juba täna ka tartlaste jaoks. Ja arvestas seda, et Stockton siin õudusunenäos on täna olnud ka just kui selle väsimatuse tõttu, siis saab näha, mis siit üldse välja tuleb. Tuleb see, et Lepp mängib palli kaitses üles ja Nuut läheb ründama kaese blokki vastu ja mööda piiri ja see game on saanud läbi. 25-20 Taldek võtab tänasest mängust punkti, see on nüüd kindel, aga kas nad ka mänguvõidu võtavad, see selgub lähima tunni jooksul. Meie teeme siit ühe pausi ja oleme mõne minuti pärast tagasi. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu. Coolbet.
aus ja eestimaine. Mis siis, kui oleks raha, mis on kiire, globaalne, turvaline, digitaalne? Dagcoin on meie, eestlaste poolt loodud krüptoraha, mis suudab seda kõike. Seda kasutab juba üle 350 000 inimese üle maailma. Liitu sinagi. Dagcoin. Esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Suurim reisipakettide kaubamaja tuusik.ee. Kõik hinnas paketid alates 350 eurost. Vaata lisa www.tuusik.ee. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa. Tartus Riia 2. Võrkpalli toetab Bigbank. Tartu Milli Helbed. Väe ja rõõmuga. Võrkpalli toetab Bigbank. Saladus igas köögis. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa. Tartus Riia 2. Nii, oleme tagasi Tartu Ülikooli spordihoones, kus TalTech on juhtimas 2-1 Bigbank Tartu vastu. Võib öelda küll, et mõnevõrra üllatuslikult, kuid TalTech on näidanud väga südikat ja head mängu ning ütleme nii, et nad on kõik selle oma mänguga ise ära võtnud ja kui vaadata nüüd seda viimast kolmandat geimi, siis tuleb öelda, et TalTech ise eksis natukene vähem. Servil anti turm tuld ja sellega koduvõistkond ära murti. Ja vaatame, et neljandas geimis on Bigbank toonud tagasi väljakule Hurt Kaibald Tammearu kolmiku ja ütleme nii, et lennuväsimusest räsitud Stocktoni uuesti pingile istutanud. Et vaatame, kas toob see edu. Esimene punkti ka taes TalTechile, nii et 24 punkti, kui nii öelda, lahutab TalTechi tänase mängu võidust. Ja täpselt nii. Sa oled matemaatiliselt väga tugev. Ja super kaitse Nuudi poolt ühe käega sealt. Ja teise poolt jälle Märt Ammaru mängib ka ühe käega. Samas selles olukorras oleks olnud vaja teha seda vasaku käega. Oleks see pall võibolla õigele poole teinud. Hetkel siis jah, Tammearu 14 punkti ja Hurt 10. Plus 5 ja plus 1 vastavalt Tartu resultatiivsemad, siis kolme geimi järel Valentin Kordas juba teinud punktiliselt väga iluse kohtumis, olgu, et mäng pole veel läbi saanud 17 punkti plus 9, Vanamõisa 10 punkti plus 5 ja Nuut veel 11 punkti plus 3. Siin aga hästi mõlemad meeskonnad mängivad kaitses, aga lõpuks Nuut tavab palli valesti ja eksib 2-2. Ja, et see Valentin Kordas, et kui vahepeal tundus, et mees liigub juba nii-öelda võrkpalli tabeli suunas, et kohaline arv punkt, aga lisa sinna juurde veel näiteks 10 ässe. Et siis mees on siiski praegu nelja peale nii-öelda pidama jäänud. Et 10 rünnakut ja 10 ässe võiks olla selline võrkpalli tabel. Ja Umpu ründab ja siin oli natuke ei saanud isegi hästi aru, mis seal siis täpselt oli, aga... Umpu samas teadis täpselt tegelikult, mida ta teeb. Tema on seda harjutanud juba aastaid, et kui sa ikka blokist auti lööd, siis
on see plokist auti sinna oma poole peale antenni kõrvale, nii et keegi mitte midagi teha ei saa. 3-1, Taldek kahega peal ja Mõõnpuu servimas. Tugev palling, korralikult Kaivaldil käes, igale poole saab mängida ja toob alli jääb kohe kõige lähema mehe üles ja see on Kevin Soo. Ja ütleme, et need 200 võibolla pluss inimes, kes siia spordihoonesse täna tulnud on, need saavad küll võrkpalli nautida täie raha eest. No, neljas game on meil siin käimas ja tahaks innustada loota, arvata, et tuleb ka viies. Soo. Väga hea terav palling, kordas saab enam-vähem, kuidagi kätte läheb ka ise ründama, kahene blokk on seal vastas ja blokist auti. Kordasel peaks nüüd siis olema juba 18 punkti, kui õigest oleme arvutanud. No Kordase vastuvõt loomulikult, nii nagu oleme ka ülekandes rääkinud, ei ole olnud midagi super erilist, pigem kehvapoolne, 34% siis 29 korda saanud tööd ja 3 eksimust sisse tulnud. Kordal nüüd hästi käes ja Kurt ise ka rünnakul ja selline pall on hästi käes, saab toobal kiirelt mängida ja seda Hurte Kaibalt seda kiiret tõstet oskavad väga hästi lahendada. Ja ka kõrgus on Hurdal päris hea sealt nelja pealt rünnates. Jaa, et neid nii-öelda põrkemasinaid on meil siin tänapäeval üha rohkem ja rohkem, et pole, selles mõttes pole midagi halba öelda. Jälle korda see vastu võtjab kaugele. Ise peab minema paikama. Jaa, et päris nii nagu Umpu lahendab seda ei suutnud, aga saab ikka uue võimaluse. Nüüd läks endale nii-öelda meeldivamast suunast lahendama ehk pikki piiri ja seal tuli antenn vastu ning punkt Tartule 4-4. Ja järjekordne selline siis väljakutse Taldeki meeskonnal hetkel ollakse 2-1 eduseisus ja paistab, et ka mänguliselt natukene Tartust grammi võrra paremat, kas nüüd suudetakse see, et selline väike paremus ka 3-1 võiduks ja 3-1 punktiks vormida või mitte. Seda on nüüd huvitav jälgida. Ja nagu öeldud loomulikult, kui Taldeks eelnevatel aastal on olnud selline väga noor ja kogenematu meeskond, siis nad ise tänavu on muutunud tänu Popmanile ja meelkõige Mõõnpuule kogenumaks ja samas Tartu meeskond on muutunud kahe hooaja vahel selgelt nooremaks, et siin seda ütleme kogemuse faktorit sellist nagu ta eelmisel aastal oli selgelt näiteks nende meeskondade kohtumises Tartu kasuks sellist tänavusel hooajal märgata ei ole. Ja mis nagu tegelikult silma hakkab, siis Taldehi mehed kõik põlevad platsi peal. Tartu Bigbanki poole pealt on vaatud Kert Toobal see nii-öelda kõige nii-öelda rohkem tules ja silm särab, et see on nagu asi, mida tegelikult oleks vaja muuta ja mis peab muutuma, siis hakkavad ka nii-öelda paremad tulemused tulema. Albert Hurda servies võiks natukene ka seda emotsiooni muutust tuua. Taldek tahab nüüd siin jah kuivatama, hakata väljakut. Isegi väljaku kõrvalt, ütleme siis niimoodi. Kas oli see taaskord kukkerpall või oli see midagi muud, et seda ma seekord ei näinud. 6-5 igatahes Tartu on haaranud ühepunktilise eduseisu tänu Hurda servi ässale ja vaatame, kas tuleb teinegi otsa. Ei tule, nüüd on väga hästi Kordasel vahelduseks ka servi vastuvõtt korras, aga Tartule punkt. Ja nüüd oli seal selline sein ees, et sealt ei oleks ka kõige teravam kuul läbi läinud. Tanila ilusti jõudis sinna Kaibaldi kõrvale ja sellest müürist ei saanud läbi isegi Sillamaalt pärit Kordas. Hurt. Päris hästi saavad seal Talleki mehed palli kätte. Tundus, et natuke kas isegi liiga võrgu kohal läks, aga ei, Eerman pikk mees ja mängis selle palli edasi kohe tempos ja Jörgen Vanamõisa. Punktiks 6-7 Taldeki poolt vaatama seista plool. Ja isegi natukene võrgu peal vastuvõtud tunduvad Õumpu käest lahenevad kullana. Seal ei ole midagi öelda, et meest on filigraanselt töötanud. Ei olnud hetkel Toobali tõste võibolla kõige täpsem. Ja Taldekil teist palli ei taha hetkel keegi mängida. 8-6 Tartu peal kahe punktiga ja meil aeg teha üks väikene paus. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu.
meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest . Orgi Europargis toetab Eesti võrkpalli . Selver armastab võrkpalli . Selver , hea mõte . võrkpalli toetab Dagcoin , esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha . Tartu Mill , Eesti veski aastast 1885. 8-6 Tartu meeskond kahega peal neljandas geimis ja peal nad nüüd peavadki olema, kui tahavad selle mängu veel viiendasse geimi viia, sest Taldek on võitnud tänases kohtumises kolmes esimesest geimist 2. Nuut nüüd ründamas kaese bloki vastu ja tundus, et ei tabanud taas palli kõige paremini, aga kuidagi moodi see punkt ikkagi ära tuli, 8-7. Jah, et praegu tundus, et see oligi just hea, et seda palli kõige paremini ei tabanud, sest Bigpangal olid väga hästi kohad kaitses sisse võetud ja nüüd tuli selline ebakorrektne puude ja keegi ei reageerinud. Vanamõisa. Purda vastuvõt jääb kaugele võrgust. Tammeru. Raske palli lahendab nüüd väga hästi ja Vanamõisa kas nüüd pidanuks ikkagi seal viie peal mängides natukene lähemal kaitsepalli päästmisel olema. Näeme uuesti. Vanamõis oleks võinud seal kõhuli olla ja käed välja sirutada ja poolväljakut oleksid kaetud olnud. Korda see vastuvõtt on seekord väga hea, Nuut saab rünnata. Oi, mis kahul, seal tuleb sinuselt koha pealt, hüppas üles, aga ikka. Ja, et Stefan Kaibald väga optimistlikult jättis Mihkel Nuudale. Ilmselt praegu vaata, et kolme palli jagu piiri lahti ja no sealt, mis seal viga rünnata. Ja Nuut ise servimas. Üks punkt siis kaotus seist Taldeki ja Toobal tegi vastuvõtu tööd ja ei saagi. Ja ei saagi Tartu seda palli enam üle võrgu mängitud. Selline huvitav palling me näeme. Päris korduses seda ei näinud, aga väga hästi oli pandud ja Toobal jah ise pidi seda palli seal mängima kohe võrgu all. Ja ei õnnestunud. 9-9 Taldek on väikese kaotusseisu mänginud nüüd tasa. Ja Nuut jätkab servimist. Veel üks hea palling, väga kaugel on vastuvõtt Hurdal. Tammeru, kohe see bloki vastu. Jai, sealt Kordas oleks saanud palli üles, aga Õunpu teab, kuidas täna on Kordas kaitses mänginud, ei taha ühtegi palli seal Sillamäel selle anda. Ja kogenud Õunpu on ilmselt harjunud igas võistkonnas sellega, et ta peab seal kaitses tassima ja läks seda ka seekord tegema ja isegi talli õnnest oleti kõik. Tartu punktiga jälle peal, 10-9 ja Kaibalt servimas. Väga hea kaval palling, aga hästi mängib nüüd Kordas selle üles. Ja Õunpu, aga Rikberg, kogenud mehed oma vahel. Ja sealt tuleb rünnak Hurdalt, palli ei jää maha. Õunpu külje peale tõstab sinna Nuudale ja Nuudal nüüd kuidagi see palli tabamine on kadunud küll täiesti see tunnetus ära. Vaata nii, kui Nuud peab mängima sellist kõrget palli ja kõrget tõstet, et siis on ta raskustes. Kui saab mängida kiiret mängu, siis pidurdamatu. Et täpselt nii see on ja... Ja praegu oli kohe näha, et ei klappinud see rütme ja ei tamand palli ja rohkem polegi vaja. Kaibald. Ja selline hübriid või planeeri, kuidas seda nüüd õigemini nimetada on, aga sealt tuleb ja Kordas. Super kaitse Raidupal praegu ja Kert päästab palli mängu. Ja üldse üle võrgu ja saabki ja Sartu saabki siit võimaluse veel punkti võtta. Hetkel siis kahega peal, kas tuleb kolmas? Ei tule veel. Eerma taha liini veelkord ja selline natuke üle mängitud. Selline väga optimistlik tõste praegu ja teeb seal Taldehi libero lepp ka natuke kurjemat äält kaasaste suunas, et natuke korralikumalt tuleb neid lihtsaid olukordi lahendada ja pall kätte mängida. 12-9 seisul ei pea ilmselt olema hiromant, et aru saada, kes hetkel aja maha võtab. See mees on Janis Sirelbu. Jah, et ei ole pidanud ta täna seda kaotusseisust väga tihti tegema, kuid neljandas geimis praegu selline olukord on, kus tuleb seda kaotusseisust teha ja eks me ju loodame seda viiendat geimi ka näha, et oleks ikka, ütleme nii, et võimalikult pikk võrkpalliõhtu. Kindlasti arvamused siin kohal lähevad inimestel lahku, kes taab seda viiendat geimi näha, kes mitte. Aga ütleme üleüldist võrkpalli seisu vaates muidugi Taldeki võit valitseva Kredit 24 meisteliiga võit ja Tartu üle lisaks siia hooaja algus värvi senisest veelgi rohkem juurde. Ma arvan, et juba see, kui see mäng viiendasse geimi läheb, siis see juba kinnitab seda
nii-öelda tõdemust, et see hooaeg on veel, veel põnevam kui eelmine hooaeg, mis lõppes ju Balti liigas siis või Kredit 24 meistriliigas teatavasti siis Tartu Bigbanki võiduga. Õundpu, nii nagu kogenud mehed ikka, mängu edenedes ja mängu tähtsate hetkide kätte jõudes üha enam kerkib põhirolli, et tagasi siis tõi punkti Taldekile juurde, siis kes servimas, aga nüüd punkt Tartule, 13-10. Ja Kevin Soo minemas siin peagi servima. Ja et oleme neid kolme punktiseid eduseis, see mäng küllalt näinud, kuidas neid maha mängitakse ja kuidas neid võidetakse. Et vaatame, kuidas siis läheb seekord. Soo planeerib Vailing. Ja Lepp saab selle korralikult kätte tõste, läheb Nuudale. Nüüd on selline hea kiire tõste, nii nagu Nuud seda vajab ja 13-11. Ja et kinnitab jälle seda, nii kui saab Nuud kiire tõste, lahendab selle pidurdamatult ära. Nii kui läheb mäng aegliseks kõrgeks, siis on Uut raskustes. Ja Jonas Popman planeerib Balling. Urdal hästi käes, Toobal tõstab ja Tanile sealt leiab selle väikse vahe seal Vanamõisa ja Võrgu vahel ja toob punkti juurde. Ja näeme hetkel tõesti, kuivõrd ebakorrektne oli Vanamõisa blokis no. Selgelt. Ei olnud agressiivsust nii palju nagu ma, peaks. Ma ise usun, et oli mõttes valmis minema nurka blokeerima ja see keskele tõste tuli temaks väikse üllatusena. Pordas võimsuse ja kiiruse pealt hetkel, aga punkti see kohe ei too ja nüüd võimalus Tammeru loopis punkt Tartule tuua ja paistab, et viienda keimi suunas me oleme ikkagi liikumas. 15-11 neljandas keimis Tartu eduseis neli silma. Ja taaskord nägime, et Valentin Kordas nelja pealt on kergetes raskustes ja ütleme nii, et tagantliinist lahendab neid 100%-iselt eesliinis ei ole asi nii lihtne. Et pärast mängu võiks täitsa välja võtta, et kui palju ta jaa, ründas tagantliinist edukalt ja kui palju eesliinist. Eerma tõstab nüüd Nuudale ja seda punkti on Taldekil hädasti vaja, et siin veel keimi põnevust tuua ja hetkel Nõud ka palli kenasti punktiks lahendab 15-12. Ja Aleksander Eerma, mees, keda eelmisest hooajast mäletame ka kui väga head servijat. Hetkel neid häid servi oleks edasti vaja. 10 punkti Tartul minna keimi võiduni. Ja Eerma mitmendat põlve siis võrkpallur. Planeeriv Valling Rikbergil hiilgavalt käes esimese tempose tõste. Õumpu mängib kaitses, aga Vanamõisa käib seal võrgul vahepeal sõna otses mõttes. Ja 16-12 Tartu on neljapunktilises eduseisus ja meil aeg teha veel üks paus. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu. Meeste ja noorte võrkpallikoondiste peasponsor Graanul Invest. Orgi Europarkis toetad Eesti võrkpalli. Selver armastab võrkpalli. Selver, hea mõte. Võrkpalli toetab Dagcoin, esimene kasutamiseks mõeldud krüptoraha. Tartu Mill, Eesti veski aastast 1885. 16-12, pikk võrkpalli õhtu, nii nagu ideaalis olla võikski alati. On meil täna siin Tartu Ülikooli uues pallimängu saalis lahti rullumas. Ja Albert Hurt minemas servima. Ja Võruma juurtega Albert on toonud siia saali täna nii mõnegi võruka, mida on alati meeldiv tõdeda, et Lõuna-Eesti nii-öelda rahvas leiab ka tee siia Tartusse võrkpalli jälgima. Eerma mängib nurka tõste, ei jää see pall maha, Toobal tõstab, Tammeru kahese blokki vastu, ikka ei jää maha. No kes nüüd siis proovib? Nüüd proovib Kaivald ja kahene blokk on Taldekil vastas ja see game ikkagi ei ole veel minemas selgelt Tartu kasuks, sest Taldek tahab ja võitleb. Ja Tartu ka taob, aga millegi pärast blokki sisse. Ja Valentin Kordas järjekordselt pallingut mängu panemas.
tugev hüppelt palling. Ja hästi Hurda peale, Hurda vastu, et jääb suhteliselt kaugele kaibalt kaese blokki vastu ja jälle täpselt sama moment nagu eelmises pallivahetuses ja Taldek on tulnud nüüd kahe punkti kaugusele, 16-14. Et ei ole mees ise rahul, ei ole võistkonna kaaslased rahul ja no senim muretsema paneb ongi see mehe enda oleks seal, et no, ainult negatiivselt võetakse praegu endasse sisse, ei mõelda selle positiivsele ja seal ka, no ei ole vaja endale, on raske olukord, ära tekita endale seda negatiivset hetke, mängi pall blokki või mängi kergelt üle, nii et saab seda edasi mängida, Kaibald on kaks korda järjest tugevalt lööma olukorras, kus ei ole variantigi, et seda saad blokist läbi lüüa. Kiirelt saab see mõttepaus läbi ja Tartu 16-14 eduseisul siis naasevad meeskonnad väljakule. No, saab näha, kas nüüd kordas pärast sellist timeouti läheb ka lööma julged pallingud. Eelmine palling oli pigem selline pehme ülepall, aga sellegi vastuvõtmisega oli tartlastel probleeme. Kordas! Ja tuleb pehme pall ja see on hiilgavalt Tartul käes. Tammearu saab kiiruse ja jõu pealt rünnata ja ründab auti, nii et 15-16 Taldek tuleb võtab veel ühe punkti ära siin. Ja tuleb topelt vahetus Bigbanki poole pealt. Et Stockton tuleb asendab Toobalit ja Ronald Järv Ronni tuleb asendab Märt Tammearu. Et vaatame, kas suudetakse siit tuua selline kerge nii-öelda muudatus, sest tõesti praegu on ju mis kolm punkti järjest neid Taldehi suunda. Ja Valentin Kordas, järjekordne palling. Ja auti. Nüüd annab Kordas ise palli ja punkti vastastele. Ja siin võib juba pool punkti anda ka treener Andrei Ojametsale, kelle selline õigel ajal tehtud topelt vahetus segas Kordas rütmi nii palju, et ei suutnudki seda väljakut enam üles leida. Ja Tartu kasuks. Peale eduseisu siin veel räägib ka see, et Ronald Järvi ole hetkel eesliinis blokiga vastaseid türitamas. Täpselt nii, kuigi neid mängumehi, kes Ronald Järve ühes blokki on pärast mängu pidanud õuduse kunes nägema, on ikkagi rohkem kui käpateis, et neid on siin ikka oma jagu. Et ma tean, et Rauno Tamme on üks kuulsamaid mehi, kes ütles, sorry mehe, ma tõesti ei näinud, tundus, et tühi võrk on ja lõpuks oli see Ronald Järve. Korralik katu sees. Aga Kordas ei näe praegu üldse tagalinist rünnates, et vastaseid seal väljaku poolel oleks, sest niivõrd võimsalt ja kõrgelt ta tuleb, et ega sisuliselt vahet ei olegi, kes ja kus seal paikneb. 18-16, Taldek tuleb kahe punkti kaugusele ja Vanamõisa, vaatame, kas hoiab jälle keimi lõppu oma neid häid pallinguid või näitab ka siin juba välja. No, vaikselt ongi keimi lõpp juba käes, nii et aga õige napilt auti. Et see oli jah selline, kui vahepeal otsis sellist lühikest servi, siis nüüd otsib välja sellist pikka servi ja vaatame, tuleb nüüd tagasi vahetus Bigbanki poole peal, Tammearu tuleb ette tagasi, Ronald Järve selline, ütleme, purhaviku blokk siis jääb nägemata täna. Vähemalt esialgu. Ja hetkel Tartul siis ühtegi sidemängijat väljakul ei ole. Stockton servimas. Tugev palling hästi Taldekil käes, Eermal igale pole võimalik mängida, mängib aga liiga kõrgele ja liiga võrgu kohale Eermale, vabandust Nuudale. Ja Tartu ikkagi on nüüd jälle vaikselt minemas keimi võidu suunas, 20-16 plus 4. Ja Sirelpul on siin veel sellises seisus üks timeout võtta, et hoidis seda varuks. Et vaatame, 4 keimi ja 5 punkti... Või 4 punkti ja ütleme nii, et kõigest 5 punkti keimi võidu, nii et tahaks uskuda, et koduviiskond suudab siin selle neljanda keimi ära võtta ja näeme ka viiendat. Sellisel hetkel on paslik öelda ka seda, millal jälle kodust võrkpalli näed ja tegelikult juba homme näeb Limbaši mängimas koduväljakul Saaremaaga ja Saaremaa nädalavahetus lõpeb siis seekord juba laupäeval, kui võõrsil mängitakse ka Jekapilise teise Läti klubiga. Ja nädalavahetus siis Eesti klubidest mängimas veel Pärnu ja Selver mõlemal on ees ootamas kaks kodumängu. Ja need vastasid ka samad siis vastavalt Jelgava ja Riia ühel päeval ühel, üks teisel teine. Jah, et olgem ausad, et Taldehi ja Bigbanki vastasseisu näeb tegelikult ka laupäeval. Kuid seekord siis naiskondade esituses, et
tõotab kindlasti toogi vähemalt sama vihane andmine tulla. No nii, 20-17. Mihkel Noot. Jälle on see, kus tuleb öelda, et nüüd ühte serviseeriat oleks hädasti vaja, kui siin jälle tahaks mängu nelja keimiga ära lõpetada, aga ei. Ja Aleksandr Eerma püüdis palli võrgust kinni ja tahtsid Murulale anda teisele kohtunikule, aga Murul on vaatas otsa, et see on nalja teed või? Murul on jah rohkem golfi peal viimased aastad olnud, et tal meeldib seda palli selle golfi keppiga lüüa rohkem. Ja nelle vastu võtt igale poole saab Eerma mängida, mängibki tempos, aga palli jääb mängu. Ja Rikberg suunab palli ära ja väga kavalalt sinna kohe tempo ründajale. Nuut ei õnnest hetkel Taldeki rünnakut kuidagi. Ja Tammearu 21-22-17 juba. Ja et Märdil on seda kõrgust ja ta saab neid raskemaid ja kergemaid olukordi kõrgelt ja võimselt lahendada. Et on seal siis see blokk või ei ole. Et tahaks veel julgemalt näha, et ta läheb ka neid raskeid olukordi lahendama, sest tema kõrguse pealt ei ole ka seda ohtu, et sa sinna blokki nii nii-öelda sisse lööd. 22-17. Viiepunktilises eduseisus läheb Stefan Kaibalt servima. Ja et Kaibalt on küll mees, keda sa ei taha Taldehi poole pealt sellisel hetkel servima, sest see, mis sealt tulla võib, et seda ei tea ükski vastuvõtja. Ja nüüd jälle see olukord, et kus ma oleks oodanud, et Märt natukene julgemalt läheb lahendama, Märt läks osavuse peale. Samas tal on ka seda võimu, et seda võimu pealt lahendada. Et see on nagu see, ütleme, tasakaal, mille noor mängumees peab leidma selle jõu ja osavuse vahel. Miinus neli ja hõlpu servimas Taldekil. Tugev palling, aga hästi nüüd Hurdal käes. Toobal mängib Hurdale tagasi palli kaasi blokki vastu Hurtsjalt ründab, aga palli jääb mängu. Lepp, hõlpu. Ja Valentin Kordas on selline, aga Kaibaldi ei olnud valmis selleks kaitseks ja näed, nüüd Märt otsustas, lähen löön ladvast, ei lähe osavuse peale. No tegelikult oli ka see osav liigutus, aga mitte niivõrd ainult osavuse peal, vaid ka jõu peal. Ja nagu tavatseb öelda Vendrik Rikkan, traditsiooniline vahetus, soo välja ja Siim Tammearu servima. Ja selle Siim Tammearu särgi peal on S Tammearu, aga siin ongi natuke nalja tehtud, et see on juba soo ja Tammearu ühis särk, et lihtsalt servima minnes on selline soo Tammearu särk. Vaatame, mis siit siis tuleb. Planeeriv palling nagu ikka. Ja Leppal korralikult käes. Eerma mängib nurka Kordasele. Kordas on siin vaikne olnud selle keimi lõpus ja veel vaiksemaks ta jääb. 24-18 Tartu on jõudnud nüüd esimese keim pallini, et viia see tänane kohtumine otsustavasse viiendasse keimi. Ja vana tõde. Kordas nilja pealt on raskustes. Ja mina olen vahepeal täiesti maha maganud, et mees nimega Janno Õunpuu on tulnud meil vastuvõtule teise vabandust. Diagonaali. Just diagonaali. Nii et Andris Õunpuu ja Janno Õunpuu hetkel kaks Õunpuud korraga väljakul. See on nagu üks tõeline selline puuvilja aed, kus on neid õunpuusid rohkem kui üks. Ja Janno Õunpuu vastu mängisin mina viimati juunikuust Amul vanaks. Ja esimese temposse läheb tõste seal, aga ei õnnestu. Ja Tartu ongi võitnud neljanda keimi ja võitnud väga kindlalt 25-18. Nii et head võrkpallisõbrad, ärge kaduge mitte kohugi, teeme pausi ja oleme tagasi juba siis, kui otsustav viies keim on algamas. Kredit 24. Eesti võrkpalli taustajõu. Ja eestimaine. Mis siis, kui oleks raha, mis on kiire, globaalne, turvaline, digitaalne? Dagcoin on meie, eestlaste poolt loodud kryptoraha, mis suudab seda kõike. Seda kasutab juba üle 350 000 inimese üle maailma. Liitu sinagi. Dagcoin. Esimene kasutamiseks mõeldud kryptoraha. Selver armastab võrkpalli.
Selver. Hea mõte. Suurim reisipakettide kaubamaja tuusik.ee. Kõik hinnas paketid alates 350 eurost. Vaata lisa www.tuusik.ee. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa. Tartus Riia 2. Võrkpalli toetab Bigbank. Tartu Milli Helbed. Väe ja rõõmuga. Võrkpalli toetab Bigbank. Veskimati. Kvaliteedi saladus igas köögis. Kõige vahvam spa ja saunakeskus Eestis. Ja vees on võrratu. Veespa. Tartus Riia 2. No nii, otsustav vaatus tänases kohtumises Tartu Bigbank ja TalTech vastamisi. Olgu siis veel kord öeldud, Tartul enne tänast kogutud kohalikus meistriliigas 10 punkti. Ei. 7. 7. Just. Täpselt nii. Ja TalTechil 3. Mõlemad on tänasest kohtumisest 1 punkti juba saanud kirja 2 game'i võidu näol, aga kes nüüd selle teise punkti võtab, see selgub lähima umbes 20 minuti jooksul. Mida meile ütleb see, kes on väljakul, ütleb nii palju, et nii-öelda põhimehed on mõlemal meeskonnal naasnud platsile, minnakse nendega, kellega ka tänast kohtumist alustati, ja Eerma siis panemas palli mängu viiendas skeemis. Rikbergi vastuvõtt on hea, tõste Hurdale ja Hurt väga hästi kahesest blokist mängib end kas üle või suisa mööda ja avab siis Tartu selle keimi punkti võiduga. Ja et... Pigem on vist niimoodi olnud, et kes seda geimi on võiduka punktiga alustanud, on ka selle geimi võitnud, et traditsioon ei tahaks ju väga rikkuda. Aga samas miks mitte? Soo, planeeriv valing. Lepal korralikult käes, Eerma mängib esimese temposse ja Vanamõisa. Jörgen Vanamõisa on ennast hoidnud ilmselt täna viiendaks geimiks ja nüüd... Ja selline kõrva tagant pool kaapamisega selline... Otse keset väljakut, et läks seal Tanile ühte või teist suunda võtma, aga Jörgen vaatas, et mis seal ikka, et väljak on tühi, löön sinna. Kordas pallib. Tartul väga hästi käes ja Tammearu saab rünnata, aga kuidagi moodi toob veel TalTech palli üles. Ei ründa sealt Kordas. Tartu võimalus nüüd minna juhtima. Tammearu ühese bloki vastu ja tuleb. Ja tuleb Märt Tammearu, 18-aastane nurgaründaja, kes siis täna tegutsemas ikkagi veel diagonaalründaja kohal, kuivõrd Curtis Stockton. Äsja pikalt lennureisilt Jaaparist Eestisse jõudnud on väsinud selgelt ja seetõttu teda ka väga palju Andrei Ojamäest tänases kohtumises kasutanud ei ole. Ja et ka siin möödunud pallivahetuses oli näha, et TalTech mängis küll hästi kaitses, aga kui see kontrapalli tõste jääb meil kõrgeks, siis nad ei ole seda mõelda valmis lahendama ja mängivad palli lihtsalt üle. Et kui saavad kiirelt mängitud, lahendavad väga hästi. 2-2. Vaatab meile tabloolt vastu ja nüüd siis Jörgen Vanamõisa servimas. Ja et Jörgeni palling on meil siin omaette teema olnud, aga las see jääda praegu ja vaatame, mis siin viiendas keimis, lühikeses keimis edasi saab. Ja tuleb hea palling ja isegi Kaibaldi sugune hea vastuvõtuga mees ja hetkel natukene hätta Hurt ründab ja blokis tauti 3-2 Tartu meeskond punktiga peal. Ja et siin seda rusikas
ütleme õhku pärast rünnakut, et natuke nukker on, et seda näeb alles viiendas geimis seisul 2-2, et noorel mehel peaks kogu aeg see nii-öelda rusikat taeva pool olema, kui midagi hästi läheb ja õnnestub. Ja Hurt nüüd ise ka servimas. On täna üksikud head servid Urda repertuaaris juba välja tulnud, kas tuleb veel. Kordas vastuvõtt on, ütleme, Kordase kohta korralik. Õunpu ründab, aga pall jääb mängu ja Tartu võimalik nüüd haarata kahe punktini eduseis. Ründab sealt kaivalt, pall maha ei jää. Eerma taha liini ja Kordas, aga nüüd siis viiendas geimis saadakse Kordase kuue pealt tulnud rünnak kätte ja kinni. 4-2 Tartu kahega peal. Jah, ja Kordas siin viiendas geimis, kus on kõigest mõned pallivahetused olnud juba teist või kolmandat korda, nii-öelda annab esimesele kohtunikule nõu, et see on küll asi, mida mängumees ei peaks tegema ja see ju ainult segab tema sooritust. Ja Kordase rünnak tundus, et läks ka seal otse trossi, mitte vastaste blokki ei olnud seal hetke isegi selles punkti võidus või punkti kaotuses süüdi. 4-3. Ja et viitas teelt Kordas vist sellele, et blokk oli võrgus, aga ta võis ka olla läbi võrgu nii-öelda see blokkis seal palli või võrku puudutada, aga kuna see pall oli nii keset võrku, siis see oli olnud muud varianti. Nuut, tugev palling ja väga hästi, ai, see on jälle see meistriklass, mida me siin mängujooksul oleme vaatajatele ka tahtnud sõnas edastada. No milline mäng Kert Toobalilt näha oli, et see vastuvõtt läks liiga võrgu kohale. Kert nägi, et sealt ei ole korraliku tõstet võimalik mängida ja pehme puutega sinna number 4 siis peale. Võrkpalliterminid kasutades selle palli mängis ja punkt Tartul tõsiasi 5-3 hetkel kahega peal kodumeeskond Õunpu. Ja Õunpuud on vaja sellistel hetkedel. Loomulikult 35-aastane Andris Õunpu. Saaremalt pärit mees toob 4. punkti taldekile juurde. Ei tea küll praegu palju Õunpu on täna tõstet saanud. Aga ma tahaks arvata, et tema rünnakuprotsent võib olla vaatab kõige kõrgem, kuigi tõstet arvimise kõige väiksem. Aga need tõste, mis ta saab raskest olukorras kusjuures, lahendab mees väga hästi ära. No nii, Tammearu suhtsalt keeruise palli ja ründab ja kohtunik näitab, et see pall on sees. Oli see. Ei, uus pall. Ei usaldanud praegu piirikohtuniku peakohtunik Kristjan Vanaveski, nii, kuigi praegu tundus küll, et see vähemalt piiri peal oli, kui mitte sees pool. Nüüd oleks hea, aga praegu ei näe. Nii, Õunpu servimas. Ja Õunpu eksib. Ütleme nii, et aga palli ei valeta. Ehk eelmine palli oli... Rünnak oli ikkagi ilmselgelt sees ja pall tunnetas selle ära ja teadis, et nüüd see servi iga peab tulema. Tuletame vaatajatele meelde ja kuulajatele, et abikommentaatoril oli see täna Tartu meeskonna märässel, nii et see juht natuke ongi ühele poole kaldusel, aga me oleme leppinud ja seda me mõistame. Nuut ründab. Toobal saab palli kaitses kätte. Tammearu kolmese blokki vastu ei jää maha. Uus võimalus. Toobal uuesti Tammearul ja noor mees saab siin kõvasti karastust, viienda geimi karastust. Ja kui mitu korda saab proovida, siis toob lõpuks ka punkti ära. 7-4 ja plus 3 juba Tartule. Kas ikkagi tiitlikaitse Tartu suudab sellest mängust tulla välja võitjana? Ega Big Bang Tartu ka teab, et kui rahvas saalis on, tuleb neile seda etendus pakkuda. Ja hea etendus toob järgmine kord ju veel rohkem vaatajaid kaasa. Õunpu vastuvõtt on hea ja Kordas ründab, aga ei jää. Ja hästi urt kaitses, hästi. Oi, aga nüüd tundub, et... Ai, ja Märt Tammearu on hüppeliigest väänanud, tundub praegu. Et kui tõsine see vigastus praegu nüüd on, et on siit praegu väga raske hinnata. Aga mees vähemalt omal jalul väljakult ära kõnnib. Ja tundub, et ei ole kõige hullem see olukord. Stockton küll tuleb Tammearu asemel väljakule, aga ei. Juba viimased sammud tegi Tammearu pingi poole liikudes ilma lonkamata, nii et paistab, et pigem oli selline ehmatus. No tahaks loota, sest noore mähe, mängumehe vigastus ükskõik siis oled sa Big Banki manager või niisama võrpalli huviline oleks igal juhul nukker. Ja on vastuvõtt Taldekil ja Joonas Popman. 7-5, Taldekil on veel võimalus sellest kaotusse just loomulikult välja rabeleda. Aga jällegi peab seda vana asja tõdema, et siit on vaja nüüd kelleltki väga häid serve ja järjest neid serve, aga täna Taldeki meeskonnas sellist meest on. Seda näitavad jälle loetud minutid. Ja aga tundub, et Märt Tammearu on nii palju okei, et andis märku, et vajadusel on valmis uuesti
sekkuma ja et pole hullu. No loodame, et oli tõesti kõigest ehmatus. Aga poolte vahetus seisul 8-5 ja see põnevalt kulgenud kohtumine on sama põnevalt praegu viiendas keemis jätkumas. Vaatame, kas siis Andrei Ojamets teeb vahetuse tagasi ja toob Tammearust Doktoni asemel väljakule või mitte. Ei, ikkagi mitte. Toss läheb ikkagi jalast ära ja külm peal. Ei ole mõtet siin riskida noore mehe nii-öelda veel tõsisema vigastusega. Et pigem ikkagi, ütleme, et olla ettevaatlik ja jää peale panna. Tuletame meelde, 2014 sügis oli siis viimati see aeg, kui Taldek võitis Tartu meeskonda kohalikus liigas. Sellest on möödunud nüüd 5 aastat, kas tuleb täna. Ja paistab, et pigem ei tule. Tartu saab siit 9. punkti juurde ja on nüüd 4-punktilises eduseisus. Ja et ütleme nii, et kui Stockton ei oleks täna tagasi jõudnud, oleks koduvõistkonna seis juba päris keeruline. Praegu oleks pidanud sealt kas noor Hergo Hansmann või Kevin Soo serivahetus Siim Tammaru. Kui endine Eesti Indiaka koondise mees Alar Rikberg äkki hoopis. Ei, tema põlv on kõige kehvemas seisus üldse. Tema tipsporti veel nõnda pea ei tee. Selge. Kui siis malet. 9-5 seisul on Janis Sirelpuu kasutamas mõtlemisaega. Mõtted on nüüd mõeldud ja paistab, et meestel edasigi öeldud, nii et meeskonnad naasevad väljakule ja Tartu 4-ga peal. Ja taaskord Stefan Kaibalt servi joonedaga ja Taldehi vastuvõtjate nahas küll praegu olla ei tahaks, sest tuleb seal nüüd tugev hüppelt serv, planeeriv palling või see palju kiidetud hübriid, et julgeks küll ühtegi panust siin panna. Ja hea see palling on, aga hea on ka nüüd Kordase vastu, et Kordas peab ise lahendama ja lahendab. Ei, Tartu saab palli veel üles, võrgu kohal võitlus. Ja Taldeki võimalus vähendada vahe nüüd kolmele silmale, väga kiire tõste sinna Kordasele, uus võimalus, Lepp päästab. Nüüd on küll Tartu võimalus see punkt ära võtta juba võidu jalamile tulla ja täpselt nii keskelt Kevin Soo lahendab. Ja esmakordselt võib öelda täna ka publik kuidagi natukene elavneb siin lõpuks. On ja, ka 2 tundi mängitud juba midagi. See on ka täpselt nii, et nii nagu mehed platsil ees, nii ka publik järgi. No, juba esimesest punktist alates oleks tahtnud näha ka Kevini poolt sellist reaktsiooni. Mees oli praegu tõsiselt rõõmus, et palli maha ründas. No, tuleb esimesest punktist alates niimoodi reageerida ja siis me ei mängiks võibolla praegu seda 5. game ja oleks 3 punkti juba koju võetud. 10-5 ja Janis Sirelpuu hakkas jälle mõtlema, ehk siis võttis mõtlemisaja. Ja aga tõesti siin väga loogilised käigud treeneril, kui meeskond on selgelt kaotamas, siis need aegu ikkagi kasutatakse ja nüüd on siis teine ühtlasti viimane aeg ka Sirelpuul siin otsustavas 5. skeemis võetud. 10-5 Tartu peal ja Kaibalt saab servimist jätkata. Ja praegu on ka Valentin Kordase, ütleme, tähelind hakkanud natuke komeedina alla kukkuma, et vaatame, kas tõuseb veel siin nii-öelda tuhast. Ja sinu jutu jätkuks kohe eksib servi vastuvõtul. Õunpu julgelt ründab, aga Tartu saab palli kaitses kätte. Curtis Stockton ründab, Lepp mängib palli kaitses üles. Kui vana mõisa sellise pehme puutega mängib palli üle võrgu ja Stockton, aga ei tule veel. Kaibald, Toobal, Stockton ja see pallivahetus on lõppenud ja Tartu on nüüd juba küll võidu lävel. 11-5 plus 6 kodumeeskonnale ja Taldek ikkagi ei ole täna suutnud seda eduseisu. Nii 1-0 kui 2-1 eduseisu võiduks varmistada vähemalt nii paistab hetkel minevat. Ja Stocktoni puhul oli näha praegu, et esimene kord oli see raskem olukord. Proovis Haniga, väga hea kaval Hani, Taldek ei saanud rünnakut ülesse. Siis pani jõudu juurde, siis vaatas, et veel väheks, pani veel jõudu juurde. Et usun, et see mees ei ole praegu nagu endast päris kõike annud, et suudaks ka enamat, aga hoiab isegi ennast ettevaatlikult nii-öelda natuke tagasi. Rannan Kalde tuleb vanamõisa asemel hetkele väljakule, siis temporündaja osakonnas Taldekil, aga see ilmselt vähem tänast mängu käiku enam otsustab. Kordas saab siit isiklikusse kontosse veel punkti juurde. Aga nägid praegu, kuidas tegelikult Stockton mängis ise kaitses, oli pikali, siis jõudis veel blokis panna käed vahele ja no, seal oli, oleks natukene kaugemal olnud see kaitsemäng ja Tartu poole pealt, siis oleksime siin veel võibolla ühte kõige vägema punkti näinud. Eerma planeeriv palling jääb sinna 3 meetri juurde vastuvõtt Hurdal ja ründab
Stockton ja kuidagi nuut ühe käega selle palli vastu võtab. Tartul võimalus siit punkt ära võtta esimese tempose tõste. See edu ei too. Kes nüüd teeb tõstetööd? Nuut Kordasele. Ja Kordas ja sees. Need nurgad ikkagi, kuhu suudab Kordas palli suunata, on müstilised. Ja, et praegu tekib küsimus, mida see blokk seal tegi või teinud. Et, ka libero Raiti Rikberg laiutab käsi, et kuidas see võimalik on. Ja Ojamets võttis ka nüüd mõtlemisaja oma esimese viiendas skeemis. Ja, targa treenerina ta teab, et sellises seisus tuleb aeg korra maha võtta ja kui isegi midagi ülearu tähtsab pole meestel öelda, siis lihtsalt kas või selleks nii-öelda tempo muudatuseks. Jah, võrkpall on omamoodi nagu taktika jooks, et kes kõige paremini seda taktikat tunnetab ja kõige õigemaid käike teeb, see teine kord ka edukalt võistluse lõpetab. Jah, ja täna on meil ikkagi pigem tegemist maratoniga. 11-7 Tartu eduseis 4 punkti, kui Eerma jätkab servimist. Tõste nurka ja Hurt ja toob punkti juurde. Siin ei ole küsimust, kui see pall käis maas ära ja 12-7 Tartule. Ja Taldehi mängijad viiendas keemis laiutavad rohkem käsi ja ütleme, on oma, et omas nurgas, kui terve kohtumine on nad just võistkonnana nii-öelda edu saavutanud. See on jälle see sama, millest me oleme rääkinud, et Taldeh ei ole veel just kui päris valmis võistkond, aga potentsiaali on tohutult, et pärast tänast kohtumist ei saa seal keegi vastu vaielda. Siim Tamme aru servis Kordas võitis vastu, uut ründab, pall jääb mängu uuesti ja ei... Ja taaskord selline säilite külm pea, mängi uuesti kolmeks puuteks lahenda ära. Aga just need väiksed pisivead, need söövad ka ju su kaasmängijate nii-öelda vaimu. Et. Ja vahetus tagasi Ragnar Kalde tuli Tallinnas Tartusse, mängis umbes täpselt 2-3 pallivahetust ja siis tagasi välja ja Vanamõisa sisse. Aga sai minuti kirja. Siim Tammearu. Ja hästi nägi siin Eerma veel seda, et see pall võtab võrgust ripsu ja lõpuks Taldekile siit punkt ka veel juurde. 13-8, aga küll paistab nii, et on Taldek juba loobunud uskumast. Ja Tartu on nii kindel, et seda enam käest ei anna. No mine tea, et Talde võibolla täies usus võistkonnana ei taha seda enam uskuda või suuda uskuda, aga kui servi joone taga on Valentin Kordas, siis... No tema usub kindlasti. Kordas. Hea on palling väga kaugele jääb vastuvõtt tartlastel. Hurt läheb seal võrgu kohal võitlusesse ja toobki ära 14. punkti. Nii et head võrkpallisõbrad kodudes telerite ja arvutekraanide ja nutiseadmete ees. 14-8. Tartu meeskond on jõudnud tänases kohtumises esimese matchpallini ja neid matchpalli tuleb järjest nüüd kuni 6. Curtis Stockton siin nädal tagasi lõpetas Venema koondise vastu viiendas keemis ässaga. Vaatame, mis ta nüüd teeb. Ja tuleb hea pallinga, kui Urp on vastas. Venemal nii häid mehi ei ole. Ja nuut ei saa see mäng veel läbi. Ja, et Urp oleks Venema koondises, mis ta siis oleks meil, vastuvõttu muster näidis. Ja. Sellelt mehelt oleks alles õppida. 14-9. Ega Stockton siin liigas nii palju mänginud ka ei ole, et ta ei tea, et Tõumpuule ei tasu sellisel hetkel servida. Vanamõisalt hea serv, aga hea on ka Tartu vastu võtnud, tuleb seal hanitus ja see hanitus toobki mängule lõpu. Curtis Stockton veel möödunud öösel lennukis istunud mees on tagasi Tartus ja lõpetab selle kohtumise. Tartu võidab mängu, oli küll kaotus just 0-1 ja 1-2, aga lõpuks saab 3-2 võidu kätte. Ehk siis tabelisse Tartule juurde 2 punkti, nemad on nüüd 9 punkti peal. Ja Taldek võtab siit ühe punkti, nemad on nüüd 4 punkti peal. Vaatame kiirelt, kas meile ka kogu mängu statistika on juba ette tulnud. Selge on nüüd see, et Tartu meeskonna statiivsem oli täna ikkagi Märt Tammearu, kes kohtumise lõpus väänas hüppe liigest ja vaatame siit pildist, paistab, et ise ikkagi liigub kenasti, nii et midagi väga hullu selle hüppe liigasega ei tohiks olla. Tammearu siis 21 punkti plus 9 ja Hurdalt 12 plus 3 ja Tanilalt 10 punkti plus 5. Ja Taldehi poole peal jätkas võistkonna vedamist Valentin Kordas. Lõpuks tal siis 19 punkti ja nende teine liider Mihkel Nuut
toetas 17-ga. Nii palju siis tänaseks võrkpallilainelt, nagu öeldud juba homme Lätimaal saarlased mängimas Kredit 24 liigas oma kohtumist. Mina tänan aga meelkõige Hendrik Rikandit ja ütlesin ka kõiki kuulajad vaatajad. Oli meeldiv õhtu võrkpalliseltsis ja loodetavasti seal on seid õhtuid tulemas juba lähiajal veelgi. Ja aitäh sulle, Karl, ja kuulmiseni.